Hello everyone. So we're back with Tamil San the Devtopia podcast. I guess season 2 season 1 I think probably February ላይ ግን ያ ኤፒሶድ የተለቀቀ የነበረው ኮላብ ተደርጎ ነው የዳግማዊ ፓፒ ፖድካስት እንትን ቻናል ላይ እና የኛ ቻናል ኮላብ አለው። ሶ የዛን ኤፒሶድ ላይ መጨረሻ ላይ ቢኒያምን ነበር ያናገርነው። እንግዲህ ያን ኤፒሶድ ያያችሁ ሰዎች እንደምታውቁት Binyam is the CEO and the founder of Addis AI. They're doing a lot of work around African language models, I guess. African language models like those rights are know. Now they're one of the few companies that are like doing work in that area. Nas la studna oralan la kaza fit like how to get into programming and like other like stuff until na oralan. And now we're back with season 2 ለሁለት ወር ጠፍተን ተመልሰናል። ሆፕፉሊ ከዚህ በኋላ ሬጉላር ነው ይመስለናል። ስለዚህ ቀጥልና ቢኒያም ራስን አስተዋውቀናል። Thank you again. ሁለተኛ ጊዜ ስለጋበዛችሁ ባለፈው ሾርት ግን ቢኒያም እባላለሁ። ቢኒያም ዳንኤል የአዲስ ኤአይ ኮፋውንደር እና ሲኢኦ ነኝ። አዲስ ኤአይ የሎ ሪሶርስ አፍሪካን ላንጉጆች ላይ እየሰራ ያለ ድርጅት ነው። ቤዚካሊ የሞከርንም እያደረስንም ወይ ዴሊቨሪ እያደረግንም ያለ ነው የአፍሪካን ላንጉጆች የኤአዩ ዓለም ላይ ኢንክሉድ እንዲደረግ ነው። ቢካዝ ሞስት ኦፍ እነዚህ ኤአይ ሞዴልስ ኔሴሰርሊ ማውራት ብቻ ሳይሆን ካልቸሩን ያውቁታል። የአፍሪካን ላንጉጅ ስፔሲፊካሊ ደግሞ የጀመርነው ከሩታችን ስለሆነ የኢትዮጵያን ላንጉጆች አሁን የተወሰኑ ሞዴሎች ፖፕአፕ እያደረጉ ነው። በተወሰነ መልኩ አማርኛን፣ ኦሮምኛን እየሞከሩ ያሉ አሉ። ግን ያኝን ሞዴሎች ማውራታቸው ብቻ ሳይሆን ካልቸራሊ ቢካዝ ኢትዮጵያ ወይም አፍሪካ የራሱ የሆነ አመለካከት አላት። ጾታ ላይ በለው፣ እምነት ላይ በለው፣ ባህል ላይ እነዛን አትሪቢዩቶች ያለው ፉል ስዩት የሆነ ኤልኤልኤም፣ ቲቲኤስ እና ኤስአር ሞዴሎችን በተወሰነ መልኩ በኦፕን ሶርስ በሆነ አፕሮች አድረስ ለማድረግ ይህን ፕሮግራም አድረስ ለማድረግ የተነሳ ድርጅት ነው። ኤልኤልኤም ቲቲኤስ እና ምንድን ነው ያልኩት? ኤስአር አውቶማቲክ ስፒች ሪኮግኒሽን ወይም ደግሞ ትራንስክሪፕሽን ወይ ኤስቲቲ በለው። ከዛውን ቀጥል ወይስ መጀመሪያ I think we should cover like how you got into tech probably ማለት Oh way back. Yeah, we can. How did you get into it like how did you get started with like programming and stuff like that? I mean በጣም ወደኋላ like back in high school ምናምን okay. Yeah, so what was your first language I guess? It was Bash. So okay. በዛ ሰዓት ባሽ እና ሃይ ስኩል ላይ እኔና ጓደኞቼ የተወሰነ ፕሮግራሚንግ ነገሮችን እንሞክር ነበር። But basically I wouldn't call it programming. It's just simple ካልኩሌተሮች ወይ ትንንሽ ወርሞች ወይ ኢቭን ቫይረሶችን ለመስራት ብለን የገባንበት ነበረ። ኤግዛክትሊ በእነሱ ነበረ ወደ ፕሮግራሚንግ የተዋወቅነው። ግን ጀስት ሆቢ ነበረ በዛ ሰዓት። ያ ነገር ግሮ አደረገ እና ፕሪፓራቶሪ ላይ ስንገባ ሞር ወደ ኤችቲኤምኤል እና ወደ ሲኤስኤስ ብቻ ፎከስ አደረግን። የምናያቸው ነገሮች ቱቶሪያል እያየን በዛ ሰዓት የነበረው በኪሮበት ነበረ። በኪሮበት በኪ was one of them በጣም ፊው የሚባሉ ዩቲዩበሮች የፕሮግራሚንግ ቱቶሪያሎችን ሲለቅ ነበረና is it like before እና ማን ነበረ እኔ ሃይስኩል እያለ ነበር programming with Mosh የሆነ ፓይተን ሁሉ ትራቨርሲ ሚዲያ actually ግቢ ከገባው በኋላ ነው። So በኪ was the only ለኛ በዛ ሰዓት የነበረውና ፉል እንትኖችን ነበር የሚለቀው ፉል የሆኑ ምንድነው ፕሌሊስቶችን ነበር አንድሮይድ ፕሮግራሚንግ HTML. We didn't know what we were doing at the time. We were just rendering something እና ስክሪን ላይ ያሳየናል። That was how we started. ከዛ ሶፍትዌር ኢንጂነሪንግ ዲፓርትመንት ገባኝ። ኮምፒውተር ሳይንስ ወልቂጤ ዩኒቨርሲቲ ነበረ የደረሰኝ። ከዛ ሶፍትዌር ኢንጂነሪንግ መረጥኩኝ። እኔም ጓደኞቼም በዛ ሰዓት የነበሩት ተመሳሳይ ዲፓርትመንት ላይ ነበር። then well the rest is history. ከሱ ነው ሞር ወደ ፕሮግራሚንግ ኢንዴፕስ እየገባሁ ነው። Okay, nice. Like, when did you start getting like building actual projects and like publishing them, or did you
did you go like አንዳንድ ሰዎች they spend a lot of time ጊታር ላይ ብለው ኮንሰርት በመስራት I guess እንደ ለመማር ጀምሩና ከዛ በዛ ይቆዩና ወይስ ሃይ ስኩል እንደገባ ወደ ስራ አለም ወደ like getting hired to do programming ምናምን ሃይ ስኩል ዩኒቨርሲቲ ሃይ ስኩል እያለን at best ሄደርና ፉተር ነው በደንብ መስራት የሚችለው not even responsive yeah so ወደ ስራ even ለመግባት አልነበረም we just love building እነዚህ ነገሮች we just love creating something that we had and I honestly had no idea how backend እንዴት እንደሚሰራው ነው we were basically focusing on rendering የሆኑ ዲዛይን ያደረግናቸው ነገሮች on the way that was how we started የሆነ ስራም ብለን አይደለም it was just እንደ ሆቢ ነው because ከግቢ መጀመሪያ ዓመትም ስንመጣ ወይ ራፍት ላይ ስንሆን መተን የምንሰራው ይሄንን ነው so ወደ ስራ ሄደው I think ሁለተኛ ዓመት መጨረሻ ወይ ሶስተኛ ዓመት ላይ ያለው ነበር የመጀመሪያ ስራዬን እንትን ያልኩት ያገኘሁት እሱም በፍሪላንስ እንደ ፍሪላንስ ሆኜ ነው ያንን ስራ ያገኘሁት so የዩኒቨርሲቲ ተማሪዎች የፕሮጀክት ወይ የምረቃ ፕሮጀክት የሚሰሩ ተማሪዎች የተወሰነ ኢሹ ያጋጥማቸዋል ሲሰሩና I was fixing it for them ለሁለት ምናምን ግሩፖች የተወሰነ ኢሹ ጋጥማቸው ኦኬ እዛ ጋር አሳየዋቸው ከዛ በኋላ በደንብ ይሄ ነገር ዲማንዱ እየጨመረ ሲመጣ ወይ I need to get paid so ፍላጎቱ እንደመጣ ያው ከዛ ነው ስታርታፕ የቢዝነስ እንትን የጀመረው ደበል because ለነሱን ለማገዝ የገባውበት ነገር okay so I can actually make money out of this የሚለው ነገር መጣ የኔ ሲኒየሮች ደግሞ ይሄንን ሳደርግ አይተውኝ አፕወርክ የዛኔ እንትን ያለበት ጊዜ ነበረ የተጀመረ ገና ወይ መቼ ነበር ራፍሊ I don't know ዓመተ ምህረት እንደዚህ የለቁጠር this was more than 10 years ago now oh wow okay 10 or 11 I don't know yeah most likely more than 10 years ago so ሁለተኛ ዓመት መጨረሻ ላይ ክረምት ላይ ነበር ይሄ ነገር የሆነው then ሶስተኛ ዓመት ላይ ስገባ ሲኒየሮች በደንብ ማሳየት ጀመሩ ዲሲ ነበሩት ማለት ነው አፕወርክ እንዴት እንደሚሰራና you can actually make money out of this የሚለውን ነገር በሰዓቱ ብዙ ፕሮቫይደር አልነበረም I think ፔነር ነበር so እሱንም አከፋፈት ምናምን አሳዩኝ then በእነሱ ፉት ስቴፕ ነው ሄጄ then it took me a while I mean I had played hundreds of Upwork መጀመሪያ ክላይንት ለማግኘት yeah I mean it was really tough ነበር because I don't know the concept behind CV በለው ይሄ ምንድነው cover letter አጻጻፍ ምናምን just ዝም ብዬ ይሄንን ስራ ፈልጓለሁ ምናምን ነበር የመጀመሪያ ስሬት እዚህ ይለኛል ያልኩት I think it was this Mexican guy እየሰራ የነበረው ሞባይል አፕ ነበር just web view አንድ ፔጅ ነበር ሬንደር ማድረግ የፈለገው I think it was around $50 ምናምን ነበር let me do it በhalf ግን ሬቲንግን ብቻ ከፍ ያደርግልኝ ነበር ያለው okay so ያንን ነገር እንደዛ አልኩት I think እስካሁን ድረስ አለ አፕወርክ ላይ የሱ ሪቪው የመጀመሪያ ስሬስ ነው እንትን አልኩትና የመጀመሪያ ስራዬን ሰጠኝ በጣም ደስ ብሎት ከዛ ጨምሬ ሰራውለት ግማሽ ነበር የሚከፈለኝ ሙሉ ከፍሎኝ ጭራሽ ቦነስ ሁላ ከፍሎኝ በጣም ሳቲስፋይድ ከስተመር ከዛ በኋላ አፕወርክ ላይ ነው የቀጠልከው ለሌሎች ክላይንቶችም ተሰራ ያ ከዛ በኋላ በቃ ይሄ ኦኬ ለካስ ፍሪላንስ ስነት እንደዚህ ያዋጣል because ፍሪደም አለው ከእንትን ደስ የሚልህን ነገር እየሰራክ ነው እንትን የምትልበት የተወሰኑ ፍሪላንስ ስራዎችን ሰራሁኝና ከዛ ፉል ሪሞት የሆነ ስራ አገኘኝ ይሄ ደግሞ ልክ ግራጁዌት እንዳደረኩኝ ነው because ምረቃ ምናምን ስለነበረ ሁሉንም እየሰራሁኝ አልነበረም 3-4 ክላይንቶች ነው በዛ አመት የሰራሁት አብዛኛዎቹ ግን እኛ ሀገር ውስጥ ያሉ ነበሩ ከዛ በኋላ ነው ሞር ከግራጁዌሽን በኋላ ሪሞት ስራዎች የፐርማነንት የሆኑ ሪሞት ስራዎችን ፉል ታይም ማለት ነው እዛ ላይ ነበር እንደዛ ነበር ወደ ጆብ የገባሁት ወደ ጆብ አለ የዛን ራሱ were you interested in እነዚህ LLM ማሽን ለርኒንግ ሪሌትድ ነገሮች ላይ ወይስ still web based okay so honestly speaking somewhere along the yani career እዚህ ነገር ውስጥ እንደምገባ አውቅ ነበር AI ግን የጀመርኩት እንደ full stack developer ሆኜ ነበር basically how most of እኛ ሀገር ላይ ያለ ሰው እንደሚጀምረው like
ማይፋታን ጃቫስክሪፕት በሱ ነበር የጀመርኩት። ጎን ለጎን ፓይተን ስራዎችንም እሰራ ነበረ። ግን ሞር አሁንም ድረስ ጃቫስክሪፕት ሁሉም ስራዎች ላይ ያለ ግን somewhere in on የኔ ካሪር ላይ ሽፍት ማድረግ የምፈልግበት ስራ ኤሪያ ነበረ። የተወሰኑ ሆቢ ፕሮጀክቶችን ማሽን ለርኒንግ ላይ እንሰራ ነበር ግን not as I wouldn't say it's anything related to what I'm doing አሁን ግን to some extent ወደዛ ኢንተረስቱ ነበረኝ። አሪፍ what's your stack full stack still? I mean everything JavaScript honestly node never one thing I saw some Java projects on your GitHub. How could I forget so even I guess university man Java slam no like again let me get back to Becky Roberts አሁን እሱ አንድሮይድ ቱቶሪያሎችን ሲያሳይ የነበረው በጃቫ ነበረ። ስለዚህ ጃቫ ሙሉ I really think that is the longest የምለው ቱቶሪያል በጣም የተከታተልኩትና ጃቫን ለአንድሮይድ ብዬ ነበር የገባሁበት። ከዛ ወደ ተወሰኑ የባክኤንድ ፕሮጀክቶችንም በሱ መስራት እንትን አልኩኝ። Do I like it? No. I honestly don't. It's pain. JavaScript I think it made it very simple. ከጃቫ ደግሞ ስትመጣ it really makes a lot of things easier. ሲንታክሱን memorable I guess ከዛ ጋር ይመሳሰላል ግን you don't have to worry about types classes and JavaScript. It's unnecessarily verbose የሆነ በዛ ጊዜ ታየኛል። አሁን አንዱ ነገር በክላስ እየጻፍኩ ነው it's really unnecessary. So okay so I was like scrolling through your GitHub I guess and what you were also doing like a bunch of projects like I don't know Adulis there was like a base code extension there was another demo you were I don't know if the code was public for this again a cloud sourcing platform እየሰራችሁ ነበር? Wow tell me about was that a startup why were you just doing them on your own? Okay honestly speaking አሁን ሙሉ የጠራቸው ፕሮጀክቶች weren't supposed to be like the community or open source. I was just doing it because በሰዓቱ GitHub private እንትኑ free አልነበረ። That was the only reason. So it's not for the እንትኑ ምናምን ብዬ አይደለም. I was just doing it because well I don't have any other option. Way to another place to store that. I think Microsoft acquired ካረገው በኋላ ነው private እንትኖችን free እንትኖች ዩኒቨርሲቲ ተማሪ ሆኜ ምን ፌስ አደረኩኝ አዱሊስ ፔይ አሁን የሚለውን ያየከው ቴሌብር was በጣም እንትን ያለ ነገር ነበርና USSD በቃ በዛ ሰዓት የነበረው ፓኬጅ መግዣና ይሄ የስልክ ፓኬጅ መግዣ ምናምን there were apps በጣም ብዙ tens of thousands of dollars ምናምን ያላቸውና በራሴ ቨርዥን ሰራዋቸው እነሱን። ከዛ በኋላ by the way my mom is one of my biggest user or my biggest advocate እንደዚህ አይነት ነገሮች እንድሰራና she faced this issue where ቴሌብርን I mean ሲቢ ብርን ስትጠቀም ፌስ እያደረገች ነበረ ይሄ USSD UI እንዲሆንላትና she was the intended user ያንን ስሰራው። በሰዓቱ የእህቴም ባል ንግድ ባንክ ነበር የሚሰሩትና well why don't I actually present in ነገር ብዬ ለዛ ላሉት ሰዎች ለማንሳሳይ they really liked it. ግን apparently you would need የባንኩን ፍቃድ ይሄንን ነገር ፐብሊሽ ለማድረግ even though ይፈልጋል for some reason. ግን you're just USSD ሾርት ኮዶችን ብቻ ነው like ባክግራውንድ ላይ እንትን ትችላለህ እንደዛ ማድረግ ትችላለህ ግን still ባንክ ነው ሴንሲቲቭ ነገር ነው ፒንም ይጠይቃል what if I'm storing ያንን ነገር ስለዚህ እነሱ ሪቪው ማድረግ ነበርባቸው። በዛ ሰዓት ተማሪ ነበርኩኝ I really don't want to get into the hustle just contributing it to the community ብዬ ከአመታት በኋላ እሱን ዶክመንቴሽኑን ሰርቼ ፐብሊሽ አደረኩት። የቆየ ቮልት ውስጥ የነበረ ነገር ግን it was ሪሊስ ሲደረግበት ቀን እና የተሰራበት ቀን so maybe አብዛኛዎቹ እዛ ውስጥ የምታያቸው ፕሮጀክቶች ወይ የኔ ፐርሰናል ነው የበኔ አካባቢ ያሉ ሰዎች ፕሮብለም ሶልቭ ለማድረግ የተሰሩ ሆቢ ፕሮጀክቶች ናቸው። that's interesting ምክንያቱም I think maybe ከዛ በኋላ ይሄንን ስራ እየሰሩ እና ኢፎን ምናምን I think እንደዛ አይነት ስራ ለመስራት ሞክረው ነበር ግን I guess there was also another app on Play Store
እኔ ማስተር ሃይ ስኩል እያለሁ ምናምን የፓኬጅ መግዛት ሾርት ኮድ አሳጥረው አይ ጌስ እሱ ወይ ሊጋል ነበር ኦፕሬት እያደረገው የቴሌ ፓኬጆችን የሆነ አፕ ነበር እሱ ፒን ምናምን የለውም ሾርት ኮዶቹን ቼን ማድረግ ትችላለህ ራይት ስታር ያርግ እንትን እኮ አይደለም ሴንሲቲቭ ናቸው ነው እነዚህ አፖች ነገ ላይ if the developer just decides to steal on the next day ምንም liability ከሌለበትና ወይ ይሄ የመንግስት ስለሆኑ ደግሞ ምንም አይነት አዌርነስ ከሌለ ማህበረሰቡ ጋር እንትን ይባላል እኔ ትዝ ይለኛል የሆነ እንትን ላይ ሼር ስናደርግ ላይክ ቤዚክሊ ሾርት ኮዶቹን ራሳቸው ቼን አድርጋ ስታር ያደርግ high school ላይ I think one of my friends had a decompiled version of the app that would like USSD package መግዣ ይመስላል ግን it will actually try to like transfer money there you go that's why we ለዛ ነው ሬጉሌት መደረግ ያለበት እነዚህ አፖች it would be that easy for a malicious የሆነ ያው I think የኛ ዴቨሎፐር ኮሚኒቲ ለአንዱ መጥፎ ዴቨሎፐር there are 10 other good developers እንጂ ማሊሺየስ ላድርገው ቢል ያ ብዙ ሰው እንትን I think አሁን ግን በጣም ፕሪቬንት አድርገውታል በእነዚህ አፖች እንትን እንዳይል there are like techniques chaining good yeah I mean I wouldn't be surprised ግን USSD በጣም አፕሪሺየት ማድረገው ቴክኖሎጂ በጣም ወድ simple ነው because it's simple you don't need internet cellular network ላይ ነው የሚሰራው not even like በጣም advanced የሆነ ኔትወርክ like basic የሆነ ለኢንክሉሲቭነቱ ምን አንካርክ ነው ያምነው ቴክኖሎጂ እንግዲህ ያው ሱማ ኢንክሉሲቭ ነው ግን it's not usable አይደለም የሊኒክስ ተጠቃሚ ነው እንደዚህ because ባሽ ላይ ብዙ እንትኖችን ያየ ሰው ነው እንደዚህ ሊል የሚችለው እኔ UI ቢኖረው I would always prefer ያንን yeah actually USSD wasn't meant to be like a messaging የአፍሪካ ሀገሮች ናቸው ወይስ እንደዚህ ያረጉ like the commercial service provide ማረጋያ ነገር ያረጉት feature phones የሚባሉት yeah it's some sort of way የሆነ SMS ነው አይደል የሆነ ፕሮቶኮሉ still the same ነገር መሰለኝ I'm not sure ከጀርባ ያለው ነገር ግን I don't know the back story. I don't know. SMS, it's part of the cellular network spec. Like part of the SMS? SMS sound? There's a USSD የራሱ protocol. የራሱ protocol ነው? protocol I have no idea. Yeah. I guess M-Pesa. M-Pesa, but it's famous. Dominate ያደረገው አፍሪካ as a platform USSD ራሱ I would think ሁሉም ሰው ኮንሲደር እንዲያደርገው አስበው you just need a feature phone to access your bank account that's I mean አሁን ውስጡ ስላለን ነው አይ አንዳንድ ጊዜ የሆነ ፍሬም ውስጥ ያለ ፎቶ ራሱ ማየት አይችልም አይደለ ወይ አሁን ባክግራውንዱ ምናምን ስለምናውቀው ወይ ደግሞ ብዙ ቴክኒካሊ ያለው ነገር ስለምታውቅ ነው እንጂ like managing your bank is with a text with a text yeah actually there was another although I think iOS like they had Mozilla apps Mozilla browser company your phone OS or Mozilla OS ምናምን ከዛ another company acquired እና iOS ምናምን ብለውት በፊቸር ፎን ስፔክ ግን the whole thing would be run as a like ውስጡ run የሚያደርገው OS browser ነው ከዛ the apps are like websites PWAs and okay everything is web view አይነት ነገር ነው everything is a web view like the whole app is a web view the whole OS is that's crazy like browsers are slow and how did it perform I don't know it's like a but I'm famous in iOS but I think India ምናምን ላይ successful ነበሩ and now I think like open source አድርገውት Mozilla no longer like didn't continue like maintaining India ላይ successful ሆነ yeah ግን feature phone ላይ run ነው የሚያደርጉት እንዴ እነዚህ ፎኖች ላይ እነዚህ feature phone ማለት okay these are not smartphones no this is crazy feature phones it worked then I guess it does work it's this is probably USSD limit paragon or maybe adapt ይደረግ ነበር maybe smartphones ይሄን ያህል adapt ባይደረጉ ደግሞ ይሄኛው huge success ይኖራል maybe ያው በሁለቱም converge ማለት ይቻላል okay what about the crowdsourcing platform እሱም እንዴት ነው ታሪኩ which because I've actually built a lot of just okay Agari Agari የሚለው okay so ከግቢ ከወጣን በኋላ
there was this non-profit join ያደረኩት Big Dream Ethiopia የሚባል. So this was a Big Dream Ethiopia. Big Dream Ethiopia. Yeah. So ሀሳቡ ዩዞችን የተሻለ የሆነ ኦፖርቹኒቲዎችን ለዩዞች መፍጠር ነበረ እና እዛ ውስጥ እንደው ቴክኒካል ቲም ውስጥ ገብቼ ከዛ በኋላ ቴክኒካል ቲሙንም ሊድ እስከማድረግ ደርሻለሁ. which is one of the best experience that I had because this is also a way to give back to the community በዛ ሰዓት. So በኮቪድ ጊዜ በጣም ብዙ ስራዎች ተሰርተዋል because the founders የነበራቸው vision it was really huge, something ለኮሚኒቲው ከመስጠትም አልፎ የተሻለ ሞደርን የሆነች ስሞል የሆነችን ኢትዮጵያን መፍጠር ነበር ሀሳባቸው እና to some extent ተሳክተዋል. እና being part of that it was a huge privilege. አጋሪ ሀሳቡ የነበረው ስቲል ከዚህኛው ፒላር ውስጥ የሚወጣ ነበረ። በዛ ሰዓት የኮቪድ ሰሞን ነው ሀሳቡ የመጣው። ዶኔሽኖች በጣም ብዙ ዶኔሽኖች ይደቀቃሉ፣ ግን ያኚ ዶኔሽኖች የት እንደገቡ አታውቅም። So it was using blockchain technology እና traceability. Okay. You could track አንድ ዶኔሽን ሄዶ ለተባለለት ዓላማ ድረስ እንደደረሰ ትራክ ታደርገዋለህ። 10 ብር ዶኔት ብታረግ ያቺ 10 ብር የት እንደደረሰች you will actually see it everywhere ሲሄድ እና that was the whole point of building አጋሪ በዛ ሰዓት። በጣም ብዙ ይህንን ሀሳብ የሚደግፉ ሰዎችን ሰብስበን እንድናናገር ሞክረን ነበር። በተወሰነ መልኩ ሄደንበታል፣ ግን ልንገፋው አልቻልንም because በዛ ሰዓት እኛ በነበረን ሪሶርስ የሚሰራ ነገር ብቻ አልነበረም። ግን still another thing that እኔም በመስራቴ በጣም ፕራውድ የሆንኩበት ነገር ነው። hopefully in the future ደግሞ አላውቅም የት እንደሚሄድ still something I hold dear to my heart ይሄንን ፕሮጀክት። ሪሶርስ ስትል like financially ነው ወይስ ሰዎች ማወቅ ነው? ሁለት ጎሎች አሉት። ኢንካይንድ እና ኢንካሽ ነበረ ዶኔት ማድረግ የሚችለው። Can we open that? I think ሃይፐርቬንቲሌት ያደርግ እኔ ደግሞ ድምፁን ኢንካይንድ እና ኢንካሽ ትችላለህ። ያ ማለት ለምሳሌ ቤትህ ውስጥ I don't know if you guys remember how bad COVID was በዛ ሰዓት right? So እኛ ማለት ሰርቫይቭ ማድረግ የሚችለው ማህበረሰብ ሰርቫይቭ ያደረገ ነው። ድሮም ሰርቫይቭ ማድረግ የማይችለው ደግሞ ኢንታየርሊ ነበረ የዲስራፕት የሆነው። ኢቨን የሚረዳበትን መንገድ የለም። እንቅስቃሴ ላይ ፎከስ ያደረገ ነበረ የነሱ ሰርቫይቫል። ሶ ኢንካይንድ ማለት ቤት ውስጥ ያለውን ሜቢ አስቤዛ ሊሆን ይችላል፣ ሜቢ ዘይት ሊሆን ይችላል፣ ሩዝ ሊሆን ይችላል። እሱን የምትደጉምበት ሲሆን ኢንካሽ ደግሞ አክቹዋሊ ካሽ ዶኔት የምታደርግበት። ሶ እነዚህን ዩዚንግ ቴክኖሎጂ እና ትሬሲቢሊቲ በትሬሲቢሊቲ በኩል ኢንሹር አድርገ ነው አንተ ዶኔት ያደረግከው ነገር actually impact መፍጠሩን ታያለህ፣ የት ላይ እንደዋለ ታያለህ። you would actually get the proof because በዛ ሰዓት ሰው መስጠት አቅቶት አይደለም ወይ ሰስቶ አይደለም ብሰጥም ይሄ ነገር would it actually reach መጀመሪያ ላይ ኢንቴንድ ላደረኩት ጎል ነበር። that's mostly the argument against right? so ምናምን ካፈተ አብራን ጊዜ አርጊመንቱ እሱ ነው። so ያንን ሀሳብ ይዞ ነበረ። በጣም ብዙ ፕሮጀክቶች ሰርተናል ቢግ ድሪም ኢትዮጵያ ውስጥ this was one of them. So የክራውድ ሶርሲንግ ትሬሲቢሊቲውን ሴኩር ለማድረግ የተሰራ ፕሮጀክት ነበር አጋሪ። ግን ምን ሪሶርስ ነበር ያጠራችሁት? just to specific okay so በጣም ብዙ human in the loop ይፈልጋል። ያ ማለት እያንዳንዱ ነገር አፕዴት መደረግ አለበት። አሳይን የምታደርጋቸው ሰዎች ደግሞ across geographically ሰፋ ያለ ዞን because አዲስ አበባ ላይ ብቻ አይደለም ማየት ያለብህ። በጣም እንደውም ሲጎዳ የነበረው ገጠራማው አካባቢ ላይ ያለው ማህበረሰብ በደንብ ሲጎዳ ነበርና ከዛ በኋላም ደግሞ እነዚህ ድርቅም በለው በሌሎች ምክንያቶች የሚጎዱ ማህበረሰቦችን አንተ መርዳት ብትፈልግ እንደምትረዳቸውና አትሊስት ኮንትሪቢዩት ያደረግከው ነገር ለታሰበለት ዓላማ እንደሚደርስ እንትኑ ካለክ ፕሩፉ ካለክ ብዙ ሰዎች ይረዳሉ on the one side. On the other side ደግሞ you would actually trace exactly ምን ያህል ደግሞ ሰዎች የሚረዱ እንዳሉና ይሄን ነገር ትራክ ታደርገዋለህ ማለት ነው። ያው አሁን እንዳየከው ነው right? sooner or later የሚረዳ አካል ከሩቅ ያለው ሰስቴን አያደርግም። ለራሳችን እንድረስ ብሎ የተነሳ እንትን ነበር። it's like this problem ትልቅ ነው like እንደ ኢንዲቪጁዋል አንድ ኢትዮጵያዊ የትኛውን ኢንስቲትዩሽን መርዳት አለብኝ የሚለውን ብቻ ሳይሆን
ትልቅ ኤንጂኦዎች ራሱ ምናምን የትኛውን ትሬሲቢሊቲ ይፈልጋሉ እና እነሱ ለምሳሌ I think የሆነ ጊዜ ሰማሁት there was an NGO specifically created to track good NGOs to give money to. Because I think it was called Give Well ምናምን it's like the only thing they do is like እነሱ መከፍላቸው so that they give you a list of good charities to donate to us. And now it's a real problem. ለታክስ ማፕላይ ቢደረግ ይሄ ኮንሰፕት እሱ ታክስ ይከፍል ነበር ምን ላይ honestly it was a very it was a noble idea በሰዓቱ ግን አሁን እንዳልከው አንድ NGO የሚሰራው ስራ ነው ትልቅ ሪሶርስ በጣም ሰፋ ያለ ሪሶርስ ይፈልጋል traceability ቀላል አይደለም because you have to track the people you also hire ይሄንን ነገር እንዲሰሩልህ so a lot of tracking and transparency actually getting involved እዚህኛው እንትን ላይ በሌላኛው መንገድ አልሞከራችሁትም ምን ኒድ እንዳለና ሰው ደግሞ ስፔሲፊካሊ ለዛ ኒድ ዶኔት ለማድረግ ለምሳሌ ስንት ሰዎች basically ሰዎቹ they opt in በማድረግ okay I can't pay rent በዚህ ወር ምናምን እንደዚህ አይነት you think the people that ያ ችግር ያለባቸው መተው የሚመዘገቡበት አሁን የለም ነው መተው ሳይሆን like online አሁን ለምሳሌ እኔ አይደንቲቲን እንትን ማለት የለም ማጋለጥ የለም just login አድርጌ okay I can't pay rent this month I got rid of honestly speaking if you are the type of person ስልክ አውጥተህ ይሄንን ማድረግ አልችልም የምትለኝ ሰው you're not the target ስለዚህ ታርጌቱ ማን ነው so ታርጌቱ maybe ሁለት ልጆች ያሏት እናት መንገድ ላይ እየተቀመጠች ልትሆን ትችላለች okay so ይሄ ማለት ሌበር አለው ወይ ደግሞ ይሄ ወተክ ፊዚካሊ የሆነ ስራ አለው እነዚህ ሰዎች አለ እኮ በመንግስት በኩል እኮ የተመዘገቡ እነሱ ሊስቶች እኮ ታገኛለህ ግን ስቲል ደግሞ እሱም ቢሆን ያንን ነገር ደግሞ ስቲል ለማድረስ ትራክም ለማድረግ እጅግ በጣም ብዙ የሂውማን ኢንተርኔት ያስፈልጋል ቴክኒካሊ ቢሆን this is not those projects that you would solve 80% በቴክኒካል በሆነ ነገር በጣም ብዙ ሰው ያስፈልጋል ይሄ ቴክኒካል ፓርቱ it's just for the traceability ምናምን ነው ኦፕሬሽናል የትኛው እንደነበር የውጭ ሀገር ጎፈንድሚ ነው አንተ እያሰብክ ያለው እንደ ጎፈንድሚ ሆነው ግን ጎፈንድሚ is ራስህ ነህ እኮ እዛ ጋር አሁን realistically speaking የኛ ሀገር ሰው actually የቸገረው you wouldn't even dare to ask them እንደዚህ አይነት እንትን ላይ ወጥተው እንትን እንዲሉ because you need at least some level of እነዚህ አይነት ዩዜጅ አትሊስት ኮምፒውተር መጠቀም ወይ ስልክ ላይ ኢንተርኔት መጠቀም አለበት ታርጌት ያደረግናቸው ሰዎች እነሱ አይደሉም ኢንታይርሊ ለዚህ ነገር አክሰስ የሌላቸው because those are the ones እየተጎዱ ያለው እነሱ ናቸው አትሊስት በጣም የሚጎዱትም እነሱ ናቸው I guess ግን ምንድነው I don't website until nabar I don't think I was able to access it no it's been down yeah but it's been more than I don't know again I think we also need kind of like a GoFundMe አይነት ምክንያቱም በመሳይ GoFundMe I think አሜሪካ ውስጥ የሚፈጠረው and like they have access to computers like they're probably well situated ግን የሆነ አንድ kind of ትልቅ emergency ሪስታን ነው ሜዲካል ሊሆን ይችላል የሆነ ነገር ይፈጠርና that's what they need የሆነ GoFundMe ላይ አብዛኛው ጊዜ ሊስት የሚያደርጉት አብዛኛው ጊዜ I think I had like በሜዲካል issue like ብራቸው ከዛ እነሱ አይነት ሰዎችም እሱ መጠቀም ይችላሉ ግን that's a small market probably generally fake to ሊያንስ ይችላል ግን that's something worth doing also yeah I mean problem እሱ አይደለም እኛ ኢትዮጵያውያን ወይም ይሄን ነገር ፈንድ የማናደርገው even GoFundMe ላይ ያለውን ፈንድ የማናደርግበት ሪዝን ምንድነው አናምነው that's the problem ይሄ ልክ እንደ GoFundMe ፕላትፎርም አለመኖሩ ሳይሆን actually do you trust እዛ ጋር ይሄንን problem ነው ብሎ ፖስት ያደረገው ሰው እሱ ነው እንጂ እኮ ፕላትፎርሙ አለመኖሩ አይደለም because I think አሉ ነበሩ ሌሎች ክራውድ ፈንድ በኢትዮጵያ ላይ ራሱ የተሰሩ ነበሩ በጣም አሁን የሰራው ሜቢ የገርድ ጊዜ እንትን አሁን እነሱ ምናምን በጣም ሰርተዋል ለምን አላማው ይታወቃል የሚውልበት ነገር ግልጽ ነው ስፔሲፊክ ነው so crowd fund እንደዛ ሲሆን it actually makes sense ኛ ነገር probably that's probably better way to do it yeah okay
በየሪፖ እየገባል እያየ no አይ ማጨረሻ አግኝተህ that's probably going to be 30 ምናምን even ሲል የሆኑ ፕሮጀክቶችን ታገኛለህ በእሱን በአንጤሪ እንትን ጨረስኩት okay so I guess what we should ask is what's like the first thing you did in the AI world? Did you just start off explore started? Yeah. Did you go with like LLM train ማድረግ ምናምን ጋር የገባው ቀጥታ ወይስ how did you get into that whole place? Okay awesome so I think 3 ዓመት በፊት መሰለኝ የመጨረሻ ሪሞት ስራዬን ስሰራ ኒውዮርክ ውስጥ ያለ የፊንቴክ ላይ የሚሰራው የፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽን ነበረ then I was a project manager እዛ ላይ so ያ ማለት ደግሞ ገና እነዚህ ChatGPT ምናምን በደንብ እየገቡበት የነበረበት ጊዜ ነበር በደንብ አዳፕት እየተደረጉና even ወደ ኮዲንጉ ደግሞ በደንብ ለማዘንበር እየተሞከረበት ያለበት ጊዜ ነበር so the የነበርኩበት ኢንስቲትዩሽን had no intention of using እነዚህ ሌሎች ግን there was huge potential እዛ ላይ በጣም ጥሩ የሚባል ፖቴንሻል ነበረ so ለኤፊሺየንሲ እና ለከስተመር ሰፖርት ምናምን የተወሰኑ ፕሮጀክቶችን I had the flexibility እንትን ለማለት አይዲያዎችን ለማንሸራሸር እና እነዚህ የራሴን ቲም ይዤ ኤክሰርሳይዝ እናደርገው ፍሌክሲቢሊቲ ነበረኝ እሱ ነው ወደዛ ሊድ ያደረገኝ so ምን አደረግን the company has been there for a while በሌላ ኢንስቲትዩሽን ስር ራሱን ችሎ ከወጣ ግን 1 ዓመት ከምናምን ቢሆነው ነው so they have more than a decade of resources እና ያንን ነገር ገና ራግ ምናምን የሚባለው ኮንሰፕት በደንብ የላመ የመጣ ኮንሰፕት ነበርና በራክስን ሞክረው ኮንቴክስቱ በደንብ ተደበቀ because በጣም ብዙ these are millions of documents ከዛ ምን አደረግን okay then ጄን ሰብስቤ ከዚህ በፊት ትንሽ የምናትን የሱፐርቫይዝድ ፋይን ቲዩኒንግ ኮንሰፕትን ይዘን ገባን አንድ ልጅ ነበረ ናይጄሪያ ልጅ ነበረ እኔ ስር የሚሰራና ያንን ነገር ይዘን ቴስት አደረግ ነው ራጉ አልቻለው ስለዚህ let's actually do question and answering ፔሮችን ዝም ብለን ወደ 200 ምናምን ብለን አዘጋጅተን ፋይናንሻሊ የሚጠየቁ እንደ ኮንሰልቲንግ አይነት ጥያቄዎችን ፊድ አደረግ ነው ሱፐርቫይዝድ ፋይን ቲዩኒንግ ማለት you would just give it question and answering ፔሮች ከዛ you would guide the AI to be የሆነ ናሮ የሆነ ኮንሰፕት ላይ እንትን እንዲል focused እንዲያደርግ ታደርገዋለህ so we tried it and it worked and እዛ ውስጥም የነበሩት ሰዎች ወደዱት በጣም so okay let's actually do this in ከሰፋ ባለ መንገድ አሉ ከዛ wait so this is actually very interesting ብዬ በደንብ ወደ SFT ኮንሰፕት በደንብ ገባሁኝ ማለት ነው በሰዓቱ አይ ቲንክ የነበሩ በጣም ብዙ ኦፕን ሶርስ ሞዴሎች አልነበሩም ላማ ነበር ሚስትራል ነበር so ሚስትራል ነበረ በጣም እንትን ስለው የነበረውና just እንደ ሆቢ በዛ ሰዓት ደግሞ በጣም ፌስ አደረገው ደግሞ የነበረው ፐርሰናሊ ፕሮብለም ምን ነበረ ሃየርም ሲደረግ ያው በጣም ብዙ ቲም ስላልነበረ ያታውቃለ የሪሞትን ስራ እንትን so ብዙ እንትን ብዙ 200 300 ሰው ምናምን ነገር ብዙ ጊዜ አይኖርበትም right ሃየር ስናደርግ ፌስ የማድረገው እሱ ኢንተርቪው የመጨረሻ ቴክኒካል ኢንተርቪዎችን እኔ ነኝ የማደርገው የመጀመሪያ ቢሄቪየራል ይደረጋል ከዛ ቴክኒካል ኢንተርቪዎች ይደረጋሉ ከዛ ሲቲኦ ያደርጋል then ሲኦ ከዛ በኋላ ሃየር ይደረጋል ማለት ነው ፕሮሰሱ እንደዛ ነበር እና አብዛኛዎቹ የሚቀጥራቸው ሰዎች የነበሩት ያው ከአፍሪካ ነው እንትን የሚሉ ከአፍሪካም ደግሞ እኔ ፐርሰናሊ ያው I find it very easy to actually work with Ethiopians because አንደኛ you can actually make them feel remote jobs ላይ ብዙ ጊዜ ፌስ መታረው እንደነ የኔነት ላይ ሰሞች 3-4 ስራ ሊኖር ይችላል በተለይ ፕሮጀክት ማኔጀር ሆነ መታ ከሆነ you would really feel he waiting because እነዚህ ሰዎች ዴሊቨር ማድረግ አለባቸው ቃል የገቡትን ስራ ዴሊቨር ማድረግ አለባቸውና ያን ነገር I really find it easy to actually manage Ethiopians so ግን አንድ ሜጀር ችግር አለ ካስተዋልከው ኮሚኒኬሽን ላይ ስኪሉ አለ ፍላጎቱ አለ ግን ኮሚኒኬሽን ላይ ትንሽ ይቸገራሉ ከዛ ለምን it's been a few months አሁን የመጀመሪያውን ሱፐርቫይዝድ ፋይን ቲዩኒንግ እንትን ካለንና
why don't we build የሆነ ነገር so that they can better የቋንቋ ልምዳቸው ለምን መሰለህ አሁን CTO ምን እያሰበ መጣ okay Ethiopians are proud so he's only hiring Ethiopians just because he's an Ethiopian የሚል ሳቢ ይዞ መጣና honestly ለዛ አልነበረም ስጠይቃቸው ሲቸግራቸው በአማርኛ አወራቸዋለሁ so ከዛ አንደርስታንድ አደረጋለሁ ኤግዛክትሊ ምን እያሉኝ እንደሆነ ስለዚህ አሳልፋቸዋለሁ ግን ይሄ የሆነው እኔ ስለሆንኩኝ ነው to some extent ስለተረዳኋቸው ግን ኮሚኒኬሽን ላይ ግን ይጎዳሉ ነገር ልክ ከዛ ከፍ ብለው ሲሄዱ እዛ ጋር ይጣላሉ ቴክኒካል ኩዌሽኑ ምናምን አልፈው ስኮራቸው አሪፍ ሆኖ እያዩ ሲቲዩ ይጥላቸዋል so ምን ሆነ የኢንተርቪው ስኪላቸውን የሚያሳድጉበት ሲምፕል ቱል ለምን አንሰራም ብለን አዲስ ኢንተርቪው ብለን እንተናለን so አዲስ ኢንተርቪው ሐሳቡ actually አዲስ ሲቪ ነበር መጀመሪያ ሲቪያቸውን መጀመሪያ የሚያጣራላቸው because ሲቪያቸው አሪፍ ካልሆነ ወደ እዛ ሄዱ ሲቪያቸውን ስኮር ያደርግላቸዋል then አዲስ ኢንተርቪው ደግሞ ለኢንተርቪው ፕሬፕ ያደርጋቸዋል so the entire concept was behavioral እና technical questionን በኤአይ በመታገዝ እንዲመልሱ ለማድረግ ነበር yeah I think so አሁን already evolve የሆነ ብዙ ፕሮዳክቶች አሉ I can only imagine it's a whole sector ነው ምክንያቱም ያ ማን ነበር የሆነ Chinese guy on Twitter who made like a overlay አረጋግና ከዛ ኢንተርቪው ላይ መልስ የሚናገር ምናምን እሱ የመጀመሪያው ፕሮዳክቱ is like እንደዚህ ነበር ትሬን የሚያደርግ ነበር ከሆነ ትምህርት ቤት ተባረው ከዛ ተካሰው ምናምን ነገር ያ I don't know what ስሙ ጠፋ ካምፓኒ ምን እንደሆነ ያውን ፈተናዎችን ፊት ለፊት የሚመልስልህ ሼርም ስታደርግ ማይታየው yeah so I guess you are early in that game no I mean again like throughout all of my career I think and pattern አለው I've been trying to solve የራሴን ፕሮብለሞች እና or ደግሞ አካባቢ ላይ ያሉ ሰዎች ፌስ የሚያደርጉትን ፕሮብለም so that was how የአዲስ ኢንተርቪው ሐሳብ የተወለደው ከዛ እንግሊዘኛ ነበር የዛኔ የሚያወሩትና or ኢንተርቪው ስታደርግ ጀጅ የሚያደርግ so ቶንን አናላይዝ ያደርጋል ያ ማለት ስትንተባተብ ያውቃል ኮንፊደንስ የሆነ ቶን አለ ወይ ደግሞ ይሄ የሚፈራ ሰው ደግሞ ቶን አለ እነሱን አናላይዝ ያደርጋል ሁለተኛ ደግሞ ኮሬክትነስ ኦፍ ዘ ኩዌስችን እና አንሰሪንግ ላይ ደግሞ ፎከስ ያደርጋል እሱ ላይ ተመስርቶ ስኮር ይሰጣል እና ሰጀሽን ይሰጣል yeah so እሱን በእንግሊዘኛ ተሰራዋል ከኤግዚስት በሚያደርግ ሞዴል ከዛ wait no this is actually a tool actually ኢትዮጵያን ሊጠቀሙበት የሚችሉ necessarily remote job ብቻ ለማግኘት ሳይሆን እዚህም ሀገር ውስጥ ሆነው ሊጠቀሙ የሚችሉበት የሚለውን አሰብንና ከኮፋውንደሪ ጋር ከቃልኪዳን ጋር ሆነን okay why don't we actually apply supervised fine tuning ያለውን ቴክኒክ እዚህ ላይ then በሰዓቱ I think የጂማ ሞዴሎች ነበሩ then የሚስትራል ነበረ እነዚህ ሙሉ ሲዩቶቹ ላይ አማርኛ ላይ ሴፍቲን አፕላይ ያደረግን ዳይሬክትሊ ሴፍቲ ማለት question and answering ከዛ በኋላ ነው ወደ ራቢት ሆል ውስጥ የገባ ነው it feels completely because አማርኛን መጀመሪያ በደንብ በስነ ስርዓት አያውቀውም because ስክሪፕቱ it's relatively new to the tokenizer so LLM ስናየው እነዚህ ወይ ዲኮደር ኦንሊ የሚባሉት LLMዎች ጥያቄ ጠይቀዋለክ ያ ጥያቄ ቶከናይዝ ይደረጋል በቶከናይዘሩ በኩል ቶከናይዘሩ ምንድነው የሚያደርገው ከዚህ በፊት ትሬን ሲደረግ መርጅ ባደረጋቸው ነምበሮች ይተካቸዋል እነዚህን ቁጥሮች ከዛ ያ ነምበር ሪፕሬዘንቴሽን ኢምቤዲንግ ሌየር ላይ ሄዶ ማፕ ተደርጎ የሲሚላሪቲዎች ወይ ደግሞ የዚህ የኢምቤዲንግ ግራፉ ላይ ያለው አሁን ኳስ ካልከው ኳስና ኢንጆይመንት አንድ አይነት ቦታ ላይ ነው የሚመጣው yeah exactly yeah so ከዛ ላይ ነው ፑል አድርጎ አምጥቶ የሚመልስልህ ከዛ በአቴንሽን ሌየሩ በኩል መልሶ ፊት ለፊት I didn't think of that really I was thinking you could do a layer on top of it man like translation layer ግን ምክንያቱም like I guess ቶከኖቹ አንደርስታንድ ካላረጉ ሴፍቲ ብትሰራበትም the tokens are completely different አማርኛ ቶከኖች probably በእንግሊዘኛ ወርዶች ነው አንዳንድ ቶከን የሚሆኑ አሁን ግን they probably doing longer stuff ግን መጨረሻ ላይ ሲወጣ ግን እያንዳንዱ probably አንድ አማርኛ ካራክተር probably አንድ ቶከን ነው የሚሆነው አረ ቲክቶከናይዘር አሁን የሚባል እንትን አለ ቼክ ኢት ቲክቶከናይዘር ማለት አንድ የአብዛኞቹ ሞዴሎች
Yeah, that one. So የእያንዳንዱ ሞዴሎች ያስመርጣል። አሁን እዚህ ጋር አማርኛ ብትጽፍለት ሰላም 3 ነው የሚለው you're seeing this አይደል? አንዷ ፊደል ብቻ ሁለት ያየከው ነው ቲክቶክናይዘር TIN ነው TIK TOK እንደ ቲክቶክ ከናይዘር so እዚህ ጋር መምረጥ ትችላለህ የእያንዳንዱ ሞዴሎች so የጂፒቲ አሁን የኛው GPT-4 ቶከናይዘር ነው የአብዛኛዎቹን ብታያቸው ይሄ ምን ያሳይሃል መሰለህ ቶከናይዘርስ በዲዛይናቸው they would try to look for merged የተደረጉ አሁን ሄሎ ብለህ ብትጽፍ አንድ ቶከን ነው አንድ ነው የሚለው right አንድ ቶከን ይሄ ማለት ምንድነው ከዚህ በፊት ቶከናይዘሩን ትሬን ስታደርገው merge የተደረገ ዲክሽነሪ ውስጥ አለ ማለት ነው so ቶከናይዘሩ ጥቅሙን ልንገርህ ሲቀበል ብቻ አይደለም ሲያወጣው ወይ ደግሞ አውትፑት ሲያደርገው it actually knows ይሄንን እና ልክ እንደ አንድ ቶከን ነው የሚቆጥረው ኮምፒውቴሽን ላይ እጅግ በጣም ሎ የሆነ እንትን ነው የሚያስፈልገው ሪሶርስ ነው የሚያስፈልገው ኦሬዲ መርጅ የተደረገ ከሆነ ባይ ዲዛይን ቶከናይዘር ላይ ካለ ምን ማለት ትችላለህ it would be much ይሄኛው ወርድ ካለ it would be much more faster and fluid when output ሲያደርገው ማለት ነው ሲቀበል ብቻ አይደለም so አማርኛ ላይ 3 ያየክበት ሪዝን ለምን መሰለህ ሁሉም look at this አሁን በጣም ብዙ አማርኛ ነው በጣም ብዙ ነው look at this this is 767 ቶከን ነው just ከአንድ ፓራግራፍ ላይ መርጅ አልተደረገም ስታያቸው እነዚህ እንትኖች so the problem with this is that default ወደ ሆነው ወደ ዩኒኮድ ነው የሚቀይራቸው አሁን ቀደም ሀ ስትል 2 ወይ 3 ቶከን የሚያሳይ ዲፎልት ዩኒኮዱ ነው ያ ማለት መርጅ ያተረው ሮውን ነው የሚያስገባልህ ማለት ነው so by design እነዚህ ሞዴሎች even የፈለገ እንትን ብትላቸው ቶከናይዘራቸውን ትሬን ብታረጋቸው አንደኛ ኤክስትሪምሊ ስሎ ይሆናሉ ሁለተኛ ኦቨርፊት ለማድረግ ቅርብ ናቸው ያ ማለት they don't have ይሄ ያው continuous pre-training ካላደረገው they wouldn't actually understand generate የሚያደርጉትን question and answering ግን ቶከናይዘሩን በደንብ ትሬን ካላደረከው you would actually you wouldn't be having ያንን merge የሚደረጉትን ቶከኖች ከዛም አልፎ CPT ላይ it's generally recommended to actually have the tokenizer expanded whenever you አዳዲስ ስክሪፕቶችን እንትን ስትል because that's the first layer ብዙ ነገሮችን ግሩፕ ማድረግ ይችላል ቶከናይዘር ጎል እሱ ነው I think ካርፓቲ በጣም አሪፍ እንትን አለው ያን ሰዓት ከምናምን የቶከናይዘር ላይ it's the best video እዛ ላይ በደንብ ኢንዴፕስ ይገባል so አይዲያው ምንድነው merge ተደረገ ማለት the AI would assign እነዚህን embedding የነዚህን ነምበር ሪፕሬዘንቴሽኖችን ከዛ ኢምቤዲንግ ሌየር ላይ ሄዶ ማፕ ነው የሚያደርጋቸው ከሲሚላር ከሆኑት ጋር ከዛ ለእያንዳንዱ ያው ሶፍት ማክስ ይሰራለትና የሌሌሙ ከጀርባ የሚሰራው ማለት ነው ሶፍት ማክስ ማለት how close are they on the embedding space የሚለውን highest probability ያለው is going to be the next token ከዛ it will እቺኛዋን ፊት ለፊት ላይ ያለችዋን ቶከን ደግሞ ተመልሶ ዲኮደር ውስጥ ያስገባውና it will apply the same thing because it will always predict the next best word for ቅርብ ላለችው word ማለት ነው so that I mean that was going back to my story SFT ያልሰራበት ሪዝን እሱ ነው ስለዚህ ከቶከናይዘር መጀመር ነበረበት I think last time ላይ የዳግም ባቢ ኢቨንት ላይ ያሳየሁት እሱም actually on open source ነው ሞዴሉ የሚስትራል ሞዴል so መርጅ ስታደርገውና ሳታደርገው ኮምፕሊትሊ የተለያየ ኢፌክት መኖሩን ታያለህ መርጅ ሲደረግ unknown tokens የሚላቸውን ትሰጠዋለህ ምክንያቱም አማርኛን ወይ አላየውም ቶከናይዘሩ አላየውም 30 ምናምን ሺህ ቶከን ነበረ በ20 ሺህ የአማርኛ ቶከኖች መርጅ አድርገን ኤክስፓንድ አደረግነው ቶከናይዘሩን ደግሞ ኤክስፓንድ አድርገው you cannot expect the old የምትለው knowledge እንደ ድሮ እንዲሰራ because you need to feed it ምክንያቱም LLM ላይ pre-training የሚባለው section ምንድነው that is where the part where he ሙሉ ኢንተርኔት ላይ ትሬን አደረጉ ምናምን ይባላል that is where you would feed it meaningful የሆነ ወርዶችን አንድ ጊዜ አሁን ቶከናይዘሩን ኤክስፓንድ አድርገህ ዝም ብለህ ብታስገባው ከኢምቤዲንግ ሌየሩ ጋር ማፕ አልተደረገም so it wouldn't understand
what you're trying to ask it because already disrupt አድርገዋል ስለዚህ ቶከናይዘሩን እና ኢምቤዲንግ ሌየሩን ድጋሚ ማስተዋወቅ አለብህ ያንን ኮንቲኒዩዋል ፕሪ-ትሬኒንግ በሚባል ወይ ነው እንባልኩ እነሱ ፕሪ-ትሬኒንግ ላይ የሚያደርጉትን ድጋሚ በሌላ ቋንቋ ታደርገዋለህ ያ እንዴት ነው የምታደርገው you just feed it በጣም ላርጅ የሆነ ቴክስት ኮርፐስ ዴታ it just have to be a long text of አማርኛ አማርኛን ኤግዛምፕል ስለሰደ ኦሮምኛ ላይም ተመሳሳይ ስራ ነው so or any different language ላይ ያው አማርኛ የሚልበት ሪዝን ላቲን አይደለም ካራክተሩ ላቲን አይደለም ያ so ያንን ታመጣና ኮንቲኒዩስ ፕሪ-ትሬኒንግ ትሰራበታለህ ወይ ደግሞ ቴክስቱን ቀጣዩን ወርድ ቤስት ዌይ ፕሪዲክት እንዲያደርግ ታደርገዋለህ the best example is I don't know if you guys see this guy ክሎድን የሄሪ ፖተር የመጀመሪያዋን ያነብለትና just feel the next ያው ይሄ ኢሚቴት እያደረገው ነው ግን that's the whole concept of CPT አሁን እኛ ሁለት ሞዴሎች ለቀናል CPT እና SFT ብለን የጄማ 27B ሞዴሎች ለቃቸው ያባለፈው ዴታ ሴቱ ብቻ በስለ ኖ እሱ ይሄኛ I think ፐርሰናል እንትን ላይ ነው የምታገኘው ኦኬ ብለኛል መጣበታለሁ ለምን እንደዛ እንዳደረግ ነው so CPT ብቻውን ለምን መሰለም ያገለግለው just so that you can actually ask it there is a few details here that you can see ቀጣዩን ወርድ ከዚህ በፊት ያያቸውን መልሶ አስተውሶ እንዲጽፍ ብቻ ነው የምታደርገው አማርኛን መጻፍ ብቻ እንዲችል አሁን ለምሳሌ አበበ በሶ ብለክ ኤክስፔክት የምታደርገው በላና ራነጥ that's what CPT is doing you cannot ask it የኢትዮጵያ ዋና ከተማ ማናት ያንተን ይሄ መጀመሪያ GPT ሪሊዝ እንደተደረገ ፕሌይግራውንድ GPT ከዛ ሰዎች I'm gonna like a script writing ጋር ጽፈዋል ይሉና ከዛ ግማሽ ስክሪፕታቸውን ያስገቡና ከዛ ያስጨርሱታል exactly that's how people were using it before ChatGPT yeah so ይሄኛው pre-training ላይ ካለ just text generation የምትለዋን task ብቻችኛው entirely ፊልም ማድረጉን ነው ወይ ደግሞ ልክ እንደ ዳሽ ሙላ ነው እንትን የምትልለት የምትሰጠው ታስክ CPT እዛ ላይ ብቻ ነው እንትን ቢልልህ SFT ከሱ በኋላ ስታደርገው አማርኛ ላይ ምን ይሆናል if it knows the script exists then it can actually answer based on የምትሰጠው question and answering ላይ ማለት ነው so SFT የሚያገዘክ ደግሞ ለዚህኛው ጥያቄ እንደዚህ ይበል ትላለህ because it already knows ቃላት አደራደሩ so that's how we build የመጀመሪያውን version ግን it was really computationally በጣም before we go to the SFT part pre-train ሲደረግ ያ በሰጠው ትንሽ አማርኛ ቋንቋ would it be able like ከዛ በፊት በመጀመሪያ በእንግሊዘኛ ኮርፐሶች ትሬን ታደርገዋል would it be able እና ትንሽ አማርኛ አይደል no ትንሽ አማርኛ no እንግሊዘኛም ጭራሽ አታስነካውም ነው oh it's purely አማርኛ it's not based on any existing no you're not actually select you're not training from scratch you're fine tuning yeah what I was going to say was but will it learn like the association between car የሚለው ጋር መኪና የሚለው ያማርኛ that's really good that is knowledge transfer so እሱኛው ላይ እመጣልሃለሁ ምንድነው የሚመከረው መሰለክ well አማርኛን ብቻ እንዲያወራ ከፈለክና entirely based on አማርኛ ላይ ብቻ እንዲሆን ከፈለክ you would just do billions of tokens አሁን እንዳልከው ትንሽ አይደለም ቢሊየን ቶከን ማለት አሁን ቀደም አይተዋል ቶከኖችን አይደለ like አሁን ኦፕን ሶርስ ላይ ያሉትን ቶከኖች በቀጠላቸው በጣም a few hundred million ነው የምታገኘው so we actually managed to transcribe የተወሰኑ እሱ ደግሞ ሌላ ስቶሪ ነው ለዛ ነው ወደ የሳር ሄድ ነው because አብዛኛው የኛ ዴታ ሴቶች ያሉት በመልቲሚዲያ እንትን ላይ ነው በድምጽ በቪዲዮ ነው ያሉትና ያው ኮመርሻሊ ኮፒራይት ያልተደረጉትን we transcribe them እና ደግሞ last time እኛ ባልነው መልኩ ነው ያንን ያደረገው it's a rabbit hole ያልኩ ለዛ ነው ወደ የሳር ሄድ ነው it's because we need to generate more tokens that already exist በኦዲዮ እና በቪዲዮ በኩል ያሉ ዴታ ሴቶች ተመስርተዋል so that's how we landed የመጀመሪያው 2 ቢሊዮን ቶከን እና ይቀር like ቀደም ያልከው ኤክስፓንድ አድርጋችሁ ነው right existing corpus ላይ ትሬን የተደረገበት corpus ላይ ኤክስፓንድ አድርጋችሁ ምኑን so you have the base model already yeah exactly base model ውስጥ still ትንሽ አማርኛ no actually that's why ወይስ ምንም አሁን ላማ ላይ በትሄድ አለ እንደው I think የሆነ ቦታ ላይ ፐብሊሽ አድርጌው ላይ ነው maybe personal channel I don't know ግን
እያንዳንዱ ሞዴሎች የአማርኛ ሪፕሬዘንቴሽን ናቸውን የኢትዮጵያ ቋንቋ ሪፕሬዘንቴሽን ናቸውን እንትን እያለን ነበረ ቼክ እያደረግን ነበረ። ላማ ኢዝ ኮምፕሊትሊ ዜሮ እስከ ቅርብ እስከ ላማ 3 ድረስ የነበረው ቶከናይዘሩ ላይ ቶከናይዘር is just a file. It's just a file. You can actually just query ማለት ትችላለህ እንትን ማየት ትችላለህ የትኞቹ ቃላቶች እንዳሉና ይሄ አማሪክ ስክሪፕት ወይ ግዕዝ ስክሪፕት የለው ስንት ነበረ? ቆይ የጄማ ከ200 ምናምን ሺህ ውስጥ የተወሰኑ ነበረው። ኢቭን የጂፒቲ ኦኤሲስ ከ200 ምናምን ሺህ ነው ሳይዙ የቮካብላሪ ሳይዙ ቮካብ ሳይዙን ውስጥ ቼክ ስታደርግ አንድ አማርኛ አታገኝበትም ወይ ላቲን ስክሪፕት አታገኝም። so that's how you know how much you should actually push ይሄንን ኮይናውን የተወሰነ አለ በጣም ሚኒማል ይባላል። whenever you are trying to get into Did that happen because they're expanding their tokenizers like which to support Chinese ከዛ ዩኒኮድ ገባ no አይ ሁሉም ላንጉዌጅ ሪፕሬዘንቴሽን የራሱ ዩኒኮድ አለው አማርኛም ቻይንኛም ምናምን ብትል ግን ባይዘው እኛ ፎሎ ያደረግነው የላማን በቻይንኛ ፋይን ቱን ለማድረግ የተጠቀሙበት ሪሰርች ፔፐር ላይ ነው ፎከስ አድርገን የሰራነው ሊትራሊ በቃ አስደግፎ እንደምሳል በለው we use የነሱን አፕሮች ግን የራሱ የሆነ ቻሌንጅ ነበረው በዳታ ሴት በኩል በአላይመንት ምናምን በመጥለው ለዋት ኦፍ ምንድነው ኤረር ኢን ትራያል ነበረው። ሶ ምንድነው አሁን ናን ኮፒራይትድ ማቴሪያል ተጠቅማችሁ እሱን ሌብል አኖቴት ነው የሚባል አይ ገስ ሰዎች ቀጥራችሁ ሌብል አልካችሁ ነው ወይስ ኮርፐስ ላይ ኮርፐስ ላይ you just need to make sure that it's a meaningful Amharic ያንን ደግሞ just የሆነ አንድ የፓይተን ስክሪፕት ጽፈክ ማውጣት ይችላል። ኮርፐስ ላይ ነገሩ እንደርስበታል ኦዲዮ ቱ ስፒች ላይ ማለት ነው ኦዲዮ ቱ ቴክስት ኦር ስፒች ቱ ቴክስት ማለት ስፒች ቱ ቴክስት ላይ you would need የራስን እንትን annotation አሁን ግን እዛ ላይ ስንደርስ ነው so to get that right የኮርፐስ እና የኮንቲኒዩዋል ፕሪትሬኒንግ ፌዝ ያልከው ጋር የምታደርገው ያ ነገር አማርኛ like you're not giving it any knowledge about ያን ያህል ማረም ነው like አደራደር ነው የሚያደርግ በቃ አማርኛም በትክክለኛ ማውራት ብችል እንደዚህ ነው ማውራው የሚለው exactly language dimensionን or ደግሞ የላንጉዌጁን አርኪቴክቸር ነው exactly የሚረዳው እሱን ነው አሁን because በኋላ ላይ ኤስኤፍቲ ላይ ሲመጣ ኦኬ ለካስ ይሄ ማለት ይሄ ነው ብሎ እንትን እንዲያደርገው ማለት ነው ሪያሊቲ እንዲያደርገው okay that's where you need like to get it smarter ኤስኤፍቲ ነው እንደምትለው ማለት ነው ኦኬ ሁለት ኮንሰፕት አለው ብሮድ እንዲሆን ወይ ደግሞ የሌለውን ኖሌጅ for instance ኖሌጅ አሁን አንዱ ዳይሜንሽን ነው የሌለውን ዶሜን ለማስፋት ስትሞክር you would use CPU continuous pre-training because completely አዲስ እንትን ነው የምትሰጠው አሁን entirely ሄልዝ ላይ ብቻ ትሬን የተደረገ ሞዴል let's say አንድ ሞዴል ብቻ ቢኖር እዚህ ዓለም ላይና that's your starting point ብትል you would need ደግሞ ለፋርሚንግ አዳፕት ልታደርገው ብትፈልግ you would need የፋርሚንግ terminologies right you would do continual pre-training to widen የሱን ጌዙን ኤስኤፍቲው ደግሞ ምንድነው የሚያደርገው more specific ያደርገዋል so that's where you would actually differentiate balance የምታደርገው እዛ ላይ ነው that's really good so የኤስኤፍቲ ፓርት ጋር like ባልቀደም ያው የነበረው የኢትዮጵያን የአፍሪካን ካልቸሮች ምናምን እንዲያውቅ የምታደርገው ኤስኤፍቲ ኤግዛክትሊ ቃል አደራደሩን በኮንቲኒዩስ ፕሪ-ትሬኒንግ አቺቭ ማድረግ ትችላለህ ላይክ ኤኒ የራሱ ስክሪፕት ያለው ላንጉዌጅ ሊሆን ይችላል ጃፓኒዝ ቻይኒዝ በለው ሜቢ ራሽያን የራሳቸው ስክሪፕት ያላቸው ኢትዮጵያ እነሱ ላይ ተመሳሳይ የሆነ ደግነቱ you're not the only one who's facing an issue someone has already tried to solve this in በሌላ መንገድ you just have to adapt it ወደ ራስህ ነው so the more data points you use the better ይሆናል ወይስ is it like okay at some point okay ከዚህ በላይ ሊሻሻል አይችልም የምትልበት ደረጃ ትደርሳለህ like አማርኛ ቃላት አደራደሩ ላይ ማወቁ ላይ the more the token the better አሁን because I think queen አሁን ይሄኛው እንኳን አላውቅም ወይ ላማ አሁን 3 ትሬን የተደረገው it's trillions of token እኛ ስለ ቢሊየን ነው ያወራን 2 ቢሊየን ታምሩ 10 ቢሊየን is the largest that we could actually get አሪፍነቱ እነዚህ ሞዴሎች አርኪቴክቸራቸውን በጣም እየተሻሻለ ስለሚሆን ትናንትና ራሱ አዲስ አርኪቴክቸር ተለቀዋል ከአቴንሽን
አቴንሽን ውጪ ሌሎች አርኪቴክቸሮች ትራንስፎርመርስ ላይ እየተለቀቀ ነበር ትዊተር ላይ ያየሁት ነበር I haven't tried it yet ግን እነዚህ አርኪቴክቸሮች እየተሻሻሉ ነበር ቅድም ስናወራ ነበረ really oh yeah so have you seen the research I haven't no research ነው like tweetun በጣም ትሪል ያደረገ ነበር አይ አዳፕት ለማድረግ የሚወስድብህ ኢፈርት አይደለም አሁን የሚወስድብህ አሁን ኮይን ላይ የለቀቅነው ዋይት ፔፐር አለ ሲምፕል የሆነች ያገኘናት ሪሰርች ነበረች እዛ ላይ ሰርተንና it took us less resource and less effort to make it adapt some level of የአማርኛ እንዲያወራ actually you can find it on Hugging Face don coin and base safety ብቻ ትሬን ያደረግነው እና you would get something that is not production ready ግን እንደ proof of concept ልታገኘው ትችላለህ እንዴት ነው ኢቫሉዌት የምታደርጉት የሆነ ራሱ የሆነ ፓይፕላይን አይኖራቸዋል የራሱ ቴስቶች አሁን ፐርፕሌክሲቲ ቴስት የሚባል አለው F1 ቴስት አሉት እነዚህን ቴክስት ጄኔሬሽን ላይ አናውን ቶከኖችን በአይደንቲፋይ በማድረግ የምትሰራቸው እንትኖች አሉ ስፔሲፊክ ደግሞ ላንጉዌጅ ስፔሲፊክ ደግሞ የሆኑ ቴስቶች አሉት ግን ለሁሉም ሞዳሊቲ ለለም ኤስአር ላይ you would count word error rate ወይንም character error rate so ለያንዳንዱ ቤንችማርኮች አሏቸው so ምንም ዳውንሳይድ የለውም ቶከን በማዛት like ኮርፐሱን ቢበዛ ጥሩ ነው always ጥሩ ነው so ብታገኝ ያው ኢምፕሩቭ የሚያደርግበት ልክ ሞዴል ውስጥ ሊሚትድ ነው እንጂ to some extent as much as you would find data like trillions of tokens እያልን ነው it's something what 15 trillion token is a lot አሁን ኮይን ምናምን ትሬን የሚደረጉት በእነዛ ቶከኖች ነው ያው እነሱ ግን they're base models so you don't need trillions of tokens አሁን አንተ እንደ አዲስ language adaptation it worked for us so far Addis AI let alone how like you might not even need to do continuous pre-training on አማርኛ ከሆነ maybe አማርኛን ይዘው የሚወጡ ግን ደግሞ low resource ይሁን ልክ እንደ ትግረኛ አሁን ያሉ አይነት አሁን እነሱ ላይ maybe ጄማን ወይ ኮይንን ጄሚናይ ነው ብትጠይቀው በጣም ፐርፎርም ሊያደርግ ይችላል ሊመልስ እኮ ይችላል ቀደም እንዳልኩ ግን እቺ ካልቸራል አኩሬሲውን ሚስ ያደርጋታል ወይ ዶሜን ስፔሲፊሲቲውን ሉዝ ያደርገዋል እና እዛ ላይ ሴፍቲን ብቻ አድርገት maybe እንደ ጎልክ ነው የሚወስነው you might not need to go as far as you would ከሁለት ከ3 ዓመት በፊት አሁን knowledge transfer ያልከው ኮንሰፕት ጋር እሱን እንዴት ነው ቴክስት ታደርጋለህ excellent so this is actually something NVIDIA inception program ላይ ከገባን በኋላ NVIDIA እንትን ይልሃል ኢንጂነሪንግ ቲምህን ይዘክመተህ እነሱም ኢንጂነሪንግ ቲማቸው ጋር የምታደርጋቸው ዌቢናሮች ምናምን ይኖራሉና እኛ ስናደርግ የነበረው ሙሉ ለሙሉ የሞዴሉን እንትን ኖሌጅ እንትን ይሏል ያጠፋል እንትን ስናደርገው ማለት ነው ትሬን ስናደርገው ያ እንዳይሆን ምን ማድረግ ትችላለህ የሞዴሉ ትሬን የተደረገበትን ዴታ ሴት የምታገኝ ከሆነ 30% የዛን ዴታ ሴት አምጥተህ ኢንትሮዲዩስ አድርጊልሃል so that it doesn't forget exist የሚያደርገውን ትሬኒንግ so ይሄንን ኢንታይርሊ እነሱ እንደውም I think ኪብር መሰለኝ እንትን ላይ ለትሬን ለማድረግ ሲሞከር ያደረጉትን ሪሰርች ሼር አድርገው ነበረ እና that actually works ያ ማለት አሁን let's say JMA 27 billion parameter ከሆነ የምንጠቀመው if we could find training data on and if we feed it እንግሊዘኛ ወይንም exist የሚያደርግ training data 30% it will not just የኛን ዴታ ላይ ብቻ ሳይሆን it would be based of these both words right so ያ ሲሆን it wouldn't forget exist የሚያደርገውን knowledge graph just because እኛ ሙሉ ለሙሉ ትሬን ስላደረግነውና ሙሉ እንትኑን ይሄ ቶከናይዘሩን ኤክስፓንድ ስታደርግ ሉዝ የምታደርገው አንዱ ሳይድ ኢፌክቱ እሱ ነው yeah that's good probably there are no I'm just thinking out loud again there are probably maybe ways of a safe knowledge transfer and preserve የምታደርግበት base safety layer maybe you can have it like እንግሊዘኛ እየተጠየቀ አማርኛ እየመለሰ ወይ አማርኛ እየተጠየቀ እንግሊዘኛ እየመለሰ that is a very good use case አሁን ለምሳሌ እኛ እንደ አማርኛ ስናወራ ምናወራው አማርኛ አለ which is something actively አሁንም እየሰራንበት ያለው የተወሰኑ ኢንተርፕራይዝ ክላይንቶቻችን ጋር እየሞከርን ያለነው ነገር ነው ኦዲየንስክ ይወስናል
አሁን የአዲስ AI ኦዲየንስ አር ቨርሳታይል አብዛኛዎቹ አሁን believe it or not በኢንተርፕራይዝ በኩል ያሉ ገበሬዎች ናቸው ተጠቃሚዎች so በሌላ በኩል ደግሞ የኛ ደግሞ የአዲስ AI የፕላትፎርም from our more than 100,000 users አብዛኛው ተጠቃሚ ተማሪ ነው right so ዩኒቨርሲቲ ተማሪ አብዛኛዎቹ እንደዛ ናቸው አሁን እነሱ እንግሊዘኛና አማርኛ ይቀላቀሉ ነው የሚያወሩት so አሁን ያልከው ነገር it makes sense እሱም በሴፍቲ እንትን ትለዋለህ something that you can actually fix through safety ግን it needs to understand it shouldn't forget የመጀመሪያውን የእንግሊዘኛውን knowledge so that's why retaining existing knowledge-ን የሚያስፈልገውና ቤዚክ የሚታወቁ እንግሊዘኛዎች አሉ አይደለ safety ላይ it make it very easy to actually make it speak like እኛ አሁን ያወራን ባለን በመልኩ እና አሁን አዲስ አይንም በተሞክር to some extent it will try to mimic የእንግሊዘኛ ይጠቀማል ትንሽ በቅንፍ ውስጥ ምናምን ነገር እያደረገ ወይ ደግሞ የእንግሊዘኛ ቃላቶችን በአማርኛ ይጽፍልሃል I cannot think of a specific example ግን yeah we haven't built memory for it አሁን ላይ something that we're exploring ግን something that we are looking to explore ከዚህ በፊት እንደዛ አይነት እንግሊዘኛዎችን እና አማርኛ የቀላቀልክ የምታወራ ከሆነ it will try to respond there are a lot of things that we're working on አሁን especially ከቮይስ በኩል ቀደም ነው ከዚህ በፊት ስናወራ የነበረው እየመጣንበት ያለበት እንትኖች አሉና ያ a lot of use case ላይ በጣም አፕላይ መደረግ የሚችል attribute ነው another interesting concept I want to talk about is the especially ሌላ ቦታ ላይ የለም ሰዎች አብዛኛው ጊዜ የዳታ ሴት ፕሮብሌም ምናምን ሜንሽን ያደርጋሉ ግን I don't know if you guys are doing this ግን the area of like using synthetic data ምናምን ነገር people hate it ግን once you've እናንተም ሳይው like open source ያደረጋቸው ራሱ ብዙ አማርኛ ሌላ የሀገር ቋንቋ ስፒክ የሚያደርጉ like ሞዴሎች አሉ can you do like stuff like using these models to generate data like a safety data for you and then training other models that is a very good question and honestly no hey by more I don't know I don't think we would even have voice models or ASR modeloቻችን አሁን ካየከው 9% word error rate ያለው የሞዴል they wouldn't exist because we're just እስካሁን ድረስ እንመጣ የነበረው it's not for the hope for creating a best በሆነ way perform የሚያደርግ ሞዴል አይደለም it just needs to be less dumb that's all የሆነ threshold you don't want to build the smartest model because አሁን ባለን resource አሁን ባለን technologies or even data sets you cannot build a in between but okay now this is the perfect የምትለው አይነት voice model ወይ perfect የምትለው ASR model ግን ምን ማለት ትችላለህ you can actually improve it because the more data set that you feed it አሁን ላይ እንትኑ ችግሩ የኳሊቲ የሆነ data set it's not just data set ብቻ ሳይሆን it's quality የሆነ data set exist አሁንም ድረስ አሁንም ASRችን ሶታ ወይ state of the art ሶታ እንትናችን ASRችን 97% accuracy rate አለው which is using whisper v3 large ነው የሚጠቀመው ተመሳሳይ ሞዴል ከዛ በፊት it was less than 88% ምናምን ነበር ዴታ ሴቱን ምን አደረገ ኤግዚስት የሚያደርገውን 3000 hour or 3500 hour ዴታ ሴት በደም ይረፈልግበት then እንትን በለው ነው I don't know if you can actually see it አሁን እንትን ያለው ፕላትፎርም አለ actually internally ስንጠቀመው የነበረ maybe it's invite only it's val.addisassistant.com it is something that we use for validating data sets so you might be getting the version public version val val.addisassistant.com so this is like በሞባይል ብከፍተው it's more like ልክ እንደ ቲክቶክ አይነት ፕላትፎርም ነው so ምንድነው የሚያደርግልህ በሃኪንግ ፌስ so this is what we are using internally እኛ ጋር this is just in mimic ያደርጋል invite only ስለሆነ ነው እንደዚህ የምታየው so እንደ ቲክቶክ አይነት ኢንተርፌስ ነው ሞባይል ላይ ያለው አይዲያሊ ምንድነው ቴክስቱ አለ እነዚህ ኦፕን ሶርስ እንትኖች ናቸው ዋክሳል ምናምን ካየከው ሃኪንግ ፌስ ፓስወርድ ይመስጫል ዋው so እዚህ ጋር 132 ሻውን ቫሊዴት የሚደረጉ ዴታዎች አሉ so አይዲያው ምንድነው ልክ እንደ ቲክቶክ አይነት ኢንተርፌስ ነው
it's human in the loop እነዚህ አሁን በሰው ኤአዩ ለሰው ሂውማን ያስፈልጋል ብሎ ሂውማን ኢንተርቬንሽን ያስፈልጋል ብሎ ወደዚህ ያመጣልክ ነው ሶ ምን እንደምታረጋው ቴክስቱን እና ድምጹን ትሰማዋለህ then you ልክ ስክሮል ስታረግ would validate it ማለት ነው ኤረር ካለው you would annotate it this is our internal validation tool አሁን Chappy actually very smart no actually በጣም አሪፍ Chappy actually did a very good job with dataset.et because ይሄ የኛ ስራ መሆን አልነበረበትም ይሄንን የምንሰራው እንደነዛ እንደ dataset.et አይነት እንትኑ ፕላትፎርሞች ድሮ ስላልነበሩ አሁን ግን even crowd source በሆነ way dataset.etን Chappy ስለሰጠን ይሄንን ፕሮብሌም ሪሙቭ ያደርግልናል ግን we're actually doing it takes a while አይደለ look data ሲመጣ you would actually be seeing the text እና ኦዲዮን እየሰማ አሁን የሰው ኢንተርቬንሽን የሚያስፈልገው ነው so we are using AIዎቹ ራሳቸውን እንትን እንዲያደርጉ AIዎቹ ራሳቸውን ቫሊዴት እንዲያደርጉና ሰካል ኦኬ so no it's ታልጋለ እንትን ዳክተር ወይስ አንተ ብቻ sorry ያቋረጥ no it's right so that's exactly what we've been doing like using the same data set ግን ኳሊቲ በሆነ way አሁን ድሮ ስንጠቀም የነበረው እንደነገርኩክ እንደዚህ አይነት ማይኮች ወይ እንኳን ኳሊቲ maybe ስልካችንን ሊሆን ይችላል የሆነ መፍል የሆነ ያነበብን ምናምን ነበር so አሁን ግን ስቱዲዮ ኳሊቲ በሆነ ስታደርገው ተመሳሳይ ሆነ ስክሪፕት you would actually have a much better ASR and TTS so that's where we are I would really love for you guys to hear Addis AI voice modeloች ድምጽ እነሱ more አሁን ላይ ድሮ የነበሩንን የASR እንትኖች ዴታ ሴቶች more ወደ TTS ትሬን ለማድረግ በተጠቀምንበት ጊዜ ያገኘናቸው በጣም actually የወደድ ነው እና በጣም የኮራንበት ስራ ነው it will be available by the way ይሄኛው ፖድካስት ላይቭ ሲሆን እነዚህ ቮይስ ሞዴሎች ለፐብሊክ ቤታ እንትን ይላሉ ክሎዝድ ቤታ ላይ ነበረ ለሰርክላችን ላይ ላሉ ቴክኒካል እና ነን ቴክኒካል ሰዎች ሰጠን we had a few feedbacks ግን these are some natural sounding voice models እንዴት ነው እሱን አቺቭ የምታደርጉት አሁን በጣም ኩሪየስ የሆንኩት ኦኬ ድምጽ እንትን ማለት ነው it's fine ግን ኢንቶኔሽኖች ስታወራ የሆነ እንትን አለ ቅላጼ ነገር አለ አይደል የሆነ ስትወርድ ስትወጣ ሲጠብቅ ሲላል እሱ ነገር እንዴት ነው ትሬን የምታደርጉት I don't ሲጠብቅ ሲላል is still one of the major issues with TTS TTS so always have those mixed so the voice ሞዴሎች ላይ ፌስ የምታደርገው ኢሹ ይታወቃል ግን well the best way that you can get away from ይሄኛው issue is by adding more data እና annotationህን ደግሞ ይወስናል አሁን ለምሳሌ ኢሞሽናል ወይ ደግሞ ይሄ ፎነምስ የሚሉት እንትኖች አሉ ይሄ አሁን ላፊንግ ምናምን እነሱ እንደውም አሁን ኢለቨን ላፕስን ብታያቸው they are way advanced እዚህ ላይ right laughing አለው ጋስፕ ምናምን የሚባል something that we are also experimenting እዛ ላይ ግን the more annotated ያደረከው አሁን surprised ምናምን ስትለው አሁን ወይኔ የሚለው ቃል የሰርፕራይዝድ እንደሆነ ታውቀዋለህ ግን ያንን annotate ደግሞ እዚህ ጋር ማድረግ ትችላለህ so እንዴት ነው አኖቴት የምታደርገው ኢሞሽንስ ብለክ ወይ ሌላ ኮለመን ሊኖረው ይችላል አሁን እኛ ሞር ሪሊ የምናደርገው ፋይን ቲዩን የምናደርጋቸው ሞዴሎች ነው so ቤዝ ሞዴሉ ይሄንን ነገር ሰፖርት ማድረግ መጀመሪያ አለበት አሁን ብታይ ኢንዴክስ ቴስቱ አሉ አይ ቲንክ አሁን እየመጡ ያሉ ኦፕን ሶርስ ሞዴሎች አሉ እና ኮኮሮ የሚባልም አንድ ጃፓንም ሞዴል አለ እነዚህ ሞዴሎች they're really good when it comes to voice identification and voice cloning ወይ ደግሞ voice mimicking so last time ላይ ያያችሁት ዴሞ ጥሩ የሆነበት ሪዝን ለምንድነው ይሄ የቮይስ ክሎኒንግ ላይ it had enough እነዚህ ኤክስፕሬሽኖች to actually understand what is surprising what is anger what is he ራሱ ቤዝ ሞዴሉ ሰፖርት ስለሚያደርገው ማለት ነው ሶ ያንን በአኖቴሽን እንደዛ አድርገክ then ትሬኒንግ ዴታ ላይ በስንስራው ወይኔ ብለክ ቃላጋኑ ስታስቀምጥና በተደጋጋሚ ይሄንን ነገር ወይኔ ሲባል የሚደነገጥና የሚጮህ ምናምን ሲሆን these models are really getting smart so it will understand how to generate እነዚህን specific የሆኑ voice samples for that specific word so it all got to do with that's why last time ስናወራ
የኛ ቢዝነስ 80% ስራው is data set cleaning and data set preparation. Okay. The fine tuning, the inferencing, everything else is in the 80%. Because እንዳልኩህ ነው ተመሳሳይ ዴታ ሴቶችን ነው ክሊን እያደረግን የተለያዩ ሪዛልቶችን እያየን ያለ ነው ስፔሲፊካሊ ቮይስ ላይ እያየን ያለ ነው ነገር ነው አማርኛ እንትን አለው ላይክ እንግሊዘኛ ለምሳሌ ፎኔቲክ አጻጻፎች አሉ not phonetic I guess ሳውንዶቹን የምትገልጽበት ስፔሲፊካሊ ዊኪፒዲያ ላይ ለምሳሌ okay this is the word this is how you would pronounce it I think that phonetic alphabet is like it's supposed to represent all everything but I think it's to the international phonetic alphabet you can write any sound with it exactly it's not English specific you can write Amharic with the I think የመጀመሪያውን የፍቅር እስከ መቃብር መጻፉን አንብባችኋል ያው required reading ነበር so yeah I think I was in 6th or when I'm grade 5th grade I don't know ብቻ ትዝ ይለኛል እና አማርኛ አስተማሪያችን ነበር ሳይነብልን የነበረውን ያንዳንዱ የሚጠብቁት እንትኖች ላይ ነጥብ አላቸው ከላያቸው ላይ ግን እሱን ደግሞ እንዴት አድርገህ ትገልጸዋለህ ዴታ ሴት ላይ ስታስገባው so that is still something that we're facing ግን still it's a little bit tricky when it comes to production ready የሆነ ነገር ላይ ስትሰራው ግን እስቲ አዳዲሶቹ ሞዴሎች እንትን ኢንሳይት አለክ ላይክ እንግሊዘኛ ላይ ዴት እንደሚያደርጉ ላይክ አሁን ያልካቸው ነው የቮይስ ሞዴሎቹ ትሬን ሲያደርጉ ዴት እንደሆነ ያንን ሪፕሬዘንት ያደርጉ well honestly you can actually see data ሴቶቹን hugging face ላይ ፊት ለፊት ላይ ልታያቸው ትችላለህ you don't have to explicitly identify ይሄንን ነገር አጥብቅና አላላ you don't have to just አላደራደሩ ላይ አሁን ለምሳሌ still believe it or not even ASR ሞዴሎቹ ስፒች ሞዴሎቹም actually ከጀርባቸው ትራንስፎርመር አርኪቴክቸር ነው የሚጠቀሙት still text generation የሚባለው ይሄ ወይ ደግሞ ይሄ generative AI የሚባለው እንትን ውስጣቸው አለ በተነክ ብታዩ አሁን even whisper ASR ሞዴሉ you would find the transformer architecture similar thing አሁን index ቴስቱን ብትበተነው you would find the queen model ውስጡ so ያ ማለት ቃሉ ሲመጣ ሸምድዶት አይደለም እዛ ጋር የሚመጣው ትሬን ስታደርገው you're actually training it along with the text itself ስለዚህ ኮንቴክስቱንም አብሮ እዛ ጋር ትሬኒንግ you don't have to explicitly define just the more data that you actually have አሁን ለምሳሌ ዋናና ዋና አይደለ ለመዝናናት ዋናን መርጣለሁ right አሁን ይሄኛውን ልክ እንደ ይሄ ስቲል ባክግራውንዱ ትራንስፎርመር ሞዴል ነው አላልኩም ይሄንን ቴክስት ስፔሲፊካሊ እንደዚህ አይነት ኤሪያዎች ላይ መዝናናት ላይ ባየ ቁጥር it will actually take the chiwana የምትሏን ይላላችኋን ይወስድልሃል ማለት ነው እንደ አፒራንሱ so ዋና ደግሞ የሚለውን አሁን እነዚህ ነገሮች ዋና ነጥቦች አላቸው ምናምን የሚለውን ደግሞ ቴክስት ትሬን ስታደርገው ነጥቦች የምትለው yeah exactly so well this is በጣም simplify ስናደርገው ግን that's how you can go get away with it because እነዚህ TTS ሞዴሎች they're actually getting way smarter than even በወራት ልዩነት ነው የምለው that's good yeah but I guess I think ከAI ላይ ያሉትን ትሬኒንግ ዙሪያ ያሉትን ጥያቄዎች እኔ ጨርሻለሁ ግን we can go into the products yeah we can go into like the products so I think so you have the app you have API offerings እና ደግሞ I don't know if we will talk about this ግን ሌሎች አዲስ እየሰራቻቸውም አሉ like ምንድን ናቸው ፕሮዳክት ካታሎጋቸው okay so awesome well app is a proof of concept showing that this actually can be done and the app is entirely free አሁን ላይ ባለበት ደረጃ ሐሳቡ it's to include እኛ ሀገር ላይ ያለው ይሄ ኢንታየርሊ እንግሊዘኛን የማይችለው ማህበረሰብ ለኤአይ ጋር ለማቅረብ የተሰራ ስራ ነው so I think it's doing ያንን ደግሞ ባሰብነው ልክ because we're serving more than 100,000 users in a year and a half so ያንን መጠቀም መቻላቸው ለኛ ይሄ ትልቅ ኩራት ነው ግን ደግሞ ቢዝነሱን ደግሞ የሚያስቀጥሉት ፕሮዳክቶች የመጀመሪያው ለዴቨሎፐሮች የምንሰጣቸው API ነው እሱንም እናውቀዋለን እኛም ሂሮኩ ላይ ሆስት እያደረግን ዩኒቨርሲቲ ሆስት እያደረግን ነው ሲስተሞችን ትሬን ስንለማመድ የነበረውና
ለዴቨሎፐሩ ገና እንደገባ ፕራይስ ታግ መለጠፍ it wouldn't make it realistic ወይ ደግሞ even ለኮሚኒቲው ነው እየሰራን ያለን ያንን አይወክልም currently የምናደርገው የፕሮዳክቶች ላይ ያለው 500 ብር በነፃ እንሰጣቸዋለን ልክ ሳይን አፕ ሲያደርጉ ይሄንንም platform.addisassistant.com ላይ ገብተው ማግኘት ይችላሉ API pricingum it's competitive በሆነ way እንትን ነው some similar ነው ውጭ ጋር ካለው ግን በኢትዮጵያ ብር የሚከፍሉበት አለ በስትራይፕም የሚከፍሉበት አማራጭ አላቸው ክሬዲታቸውን ሲጨርሱ so token based የሆነ ፔመንት ነው ለቦዝ ለኤስአር እና ለኤልኤልኤም ለቲቲኤስ በደቂቃ ነው ቻርጅ የምናደርገው ግን the 500 ብር it's more than enough to get you started when it comes to building your own solution that's very so API ላይ text to speech like transcription ሁሉም ማፕስ አላችሁ everything እንደውም ብዙ ኦፕሽን እዚህ አሁን ላይ ሆስት የምናደርገው ይሄኛው አማርኛው ሞዴል it's not ያው entirely የኛ this is መቅደስ ወይ ታውቃላችሁ ይሄንን የማይክሮሶፍት ላይ ያለ ነው yeah so that is something that we're going to be changing በጣም soon and the new ones you guys want to hear Addis we can hear it now yeah so we really want to give this out I mean video ሲወጣ it's probably going to be available ለሁሉም ሰው okay so idea ምንድነው we really want እነዚህን voice models to be as accurate as possible when it comes to because አሁን ላይ ስትሰማው እና ጄሚናይ ላይ የምትሰማው ኦዲዮስ ምናምን they're extremely እንትን ናቸው you can tell if the ይሄ ነገር እንትን መሆኑን so wait, give me a second yeah so yeah here are the new voices ዛሬ ኢትዮጵያ በሰው ሰራሽ አስተውሎት ወይም AI ዘርፍ ስላላት ልዩ እድል ጥቂት እንበል ብዙዎች AI እንደይተካሉ በየደረጃው ሲተገበር የቆየው የሂሳብ ማጣመር ስራ አጠቃላይ ማጠናቀቂያ ኢኮ ዜና እየሰማሁ ነው ዛሬ ኢትዮጵያ በሰው ሰራሽ አስተውሎት ወይም AI ዘርፍ ስላላት እኔ አዲስ AI ነኝ ዛሬ ኢትዮጵያ በሰው ሰራሽ አስተውሎት ወይም so these are the new voices coming soon it was in closed alpha I mean I really don't want to spoil it again don't spoil it but it's a lot natural to anything that's out there Microsoft we've actually benchmarked it and everything will be released as soon as we actually release it in እነዚህ ሞዴሎች to the public beta ሀሳቡ it's to move forward with the AI industry because እነሱ they're doing a lot of crazy stuff when it comes to customer አሁን ለምን customer support እኛ ሀገር ላይ በደንብ የማይሰራው በAI because አንደኛ you wouldn't actually grasp የተናጋሪ ያሾፈብኝ ነው የሚለው offended ነው የሚሆነው because we have done the survey people think the AI would be mocking them no I don't know that's a good problem to have I mean as ridiculous as it sound ግን I mean እሺ አሁን አንተ ቢዝነስ ነህ አንተ ስትኖር የምታነሳው አንተ ሳትኖር የሚያነሳልክ AI ቢኖር ሪፕሌስ እያደረገ ካለ ወይ ኢቭን አንተ ራሱ ቢሮ ተቀምጠክ የሚሰራልክ ከሆነ well you would be focusing more on ሌሎች ስራዎች ላይ እንደ ቢዝነስ ሆነ እንደ ሰራተኛም ደግሞ ሆነክ ስታስበው there is a lot that you would provide ለዛ ድርጅት so it's more like የሆነ ይገፋሃል እንጂ that I think we're way past that AI አሁን ላይ እኔን ይወስደኛል ምናምን ያው ኢቮልቭ ይሆናሉ ስራዎቹ ኢቮልቭ obviously ከዚህ በኋላ ዓለም የዛሬ 5 ዓመት በፊት እንደነበረችው አይደለም የሚሆነው we're on the same page እዛ ላይ ይቀጥላል ግን still you have to evolve in some sort of way ስራህንም ይዘን ግን like እነዚህ ቮይስ ሞዴሎች አፕላይ ያልተደረጉበት እኛ እንደ ሪሰርቻችንም እንዳየ ነው it's because represent አያደርገኝም ብለው ስለሚያስቡ ነው ይሄንን እኛ በምን እንትን እንዳልን ልንገርክ AI ሞዴሎቹን ቮይስ ስፔሲፊካሊ ቮይስ ሞዴሎቹን አሁን ሆስት አድርገከው ሰዎች በአይቪአር አሁን ቴስት እያደረግነው ነው ያልኩክ ሌላው እንትን እንደውም ስቲል ደረሱ ላይ ስላለን
ሌላኛው ፕሮዳክት ላይናችን ኢትስ ለኢንተርፕራይዞች የምንሰጣቸው ሶሉሽኖች ነው። እነዚህ ደግሞ ከስተም የሆኑ ቢልድ የተደረጉ ስፔሲፊካሊ ለኢንዱስትሪ ስፔሲፊክ ለሆኑ ቢዝነሶች የምንሰጠው ነው። we have a couple of enterprises across the globe። ያው አሁን ላይ ሰፖርት የምናደርጋቸው ላንጉጆች ለኢንተርፕራይዞች አማርኛ፣ ኦሮምኛ፣ ትግረኛ በቅርቡ እንደውም ፐብሊክሊ እንወጣለን በትግረኛው ዩዚንግ አወር አፕ ስዋሂሊ እና ሀውሳ ኤንድ ፉላ ቋንቋዎች ላይ ያለ ይሄኛው አፍሪካ ላይ ነው። ዩሮፕ ላይ ደግሞ በስዊስ ጀርመን እና በሰርቢያን ላንጉጆች ዴሊቨሪ እያደረግን ነው። ያ ክላይንቶቻችን አሉ አሁን የጠቀስኳቸው ሀገሮች ላይ ያሉ ኢታሊ ውስጥ አሉ፣ ስዊዘርላንድ፣ ሰርቢያ፣ ናይጄሪያ፣ ጊኒ። ያው the problem is here because ዩሮፕን ታርጌት እያደረግን ያለ ነው because ዩሮፕ ውስጥ ያሉ ካምፓኒዎች አፍሪካ ውስጥ አሁን ላይ መግባት ላይ ሄዚቴሽኑ እንዳይፈጠር ነው because ዌስተርን እና ዩኤስ ላይ በደንብ እየሄደ ነው ይሄ AI right so market competition wouldn't be fair because AI assistant ምናምን እንግሊዘኛን ይችላል፣ ፍሬንች ይችላል right German these languages are widely spoken እና AIዎቹ ደግሞ ሰፖርት ያደርጋሉ። when it comes to አፍሪካ ላይ ግን ላይመጡ ነው ማለት ነው እነዚህን ስራዎች ለመስራት because competition wouldn't be fair so ይሄ ላንጉጆች ሰፖርት ማድረግ it's not just a matter of ይሄ okay yeah let's just ፓትሪዮቲክ የመሆን ነገር አይደለም it's all የህልውናም ጉዳይም ሊሆንብህ ይችላል because ትንሽ ፖለቲክ ሎን እንትን ላይ ኢንዱስትሪ ሪቮሉሽን ላይ ሁለቱም ላይ we weren't there Africans right so we were behind ግን ብዙ ደግሞ ነገር ነበረን of course slavery ምናምን እንዳለ ሆኖ ግን we were way behind ከዛ ከ100 ዓመት በኋላ ከ50 ዓመት በኋላ እነሱ የደረሱበት ላይ አሁን ዓለም የደረሰችበት ነው ዝንባሌ ቆየና right that term ዓለም የደረሰችበት ለምን እኩል አንሄድም? ስልክ አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ ወይ ኢቭን አፍሪካ ላይ ኢቭን ለመመረት ተጀመረው ከ50 ዓመት በላይ ሆነ right እነዚህ ስልኮች አፍሪካ ላይ ቤዝድ አድርገው መመረት ከጀመሩ that's the saddest reality so AI ላይ ግን ሲመጣ it's just a couple of years we don't want to play a catching up የምትባለው game we really need to move forward honestly speaking አሁን ላይ አፕሮች ያደረግንበት ወይ ስፔሲፊካሊ ይሄ ኦፕን ሶርስ እንትኖችን ላይት ፔፐሮችን ዋይት ፔፐሮችን ምናምን ሪሊዝ በማድረግ investors don't like this and it's obvious ግልጽ ነው VC ለቪስ ቆም wait you're actually handing out እንትናችሁን no we're doing it ሰሩንም ብትል no you're still creating competition ራሳችሁ ላይ እና you're shooting yourself on the foot ይሄንን ነው የሚለው this is what we've been getting for the past year and a half ግን we know what we're doing ይሄንን የምናደርግበት reason is because አንደኛ more players እዚህ ጌም ውስጥ ገቡ ማለት awareness create ሳይደረግ you wouldn't exist ቴስላ ያደረገው ይሄንን ነው ብሉፕሪንታቸውን ነው ኦፕን ሶርስ ያደረጉት right የኤሌክትሪክ ካርስ አሁን ላይ እንደውም ላለው ኤሌክትሪክ ካር ትልቅ አሻራ ጥለዋል ተብሎ የሚታሰበው ቴስላ ያንን ስላደረገ ነው because you would have ተማምቀዋልክ now አሁንም ድረስ ባክ እያደረጉን ያሉት ኤንጅሎችን በለው ቪሲዎችም these people already understand why we are doing what we are doing because ኢትዮጵያ ውስጥ ብቻ 3-4 ድርጅት ብቻ AI ካምፓኒ ሆኖ you wouldn't create የምታስበውን አይነት revolution right you need huge የሚባል ማርኬት አትራክሽን ክሬት ማድረግ አለበት ሰዎች more AI ሲባል ኤክሳይትድ መሆን አለባቸው ቀደም ያለው ኢቭን ዴቨሎፐሮቻችን ራሱ ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉት they're not even adapting እነዚህ ኮዲንግ ቱሎች so ያንን ነገር ደግሞ to some extent ልታማሙቀው የምትችለው is by showing how you do what you do I mean we're here right so yeah that's one side of it so ፕሮዳክቶቻችን ስፔሲፊካሊ ለኢንተርፕራይዞች የምናቀርባቸው ሶሉሽኖች ላይ የምናካታቸው አሁን ኦን ፕሬም ሶሉሽኖች አሉ ያ ማለት በራሳቸው ዴታ የራሳቸው ጂፒዎች ላይ ሆስት ማድረግ አለ because እነዚህ ትልልቅ ኢንዱስትሪዎች አሉ አብሮን እየሰሩ ያሉ those companies would have security compliance እዛው የራሳቸው ሰርቨር ላይ ሃንድል እንዲያደርጉና ትልቁ ኢንዱስትሪ አሁን believe it or not እኛ ሀገር ላይ አዳፕት እያደረገ ያለ አዲስ AI is through our enterprise partners is agriculture እኛ ገበሬውን excited ሆኖ አዲስ AI እንዲጠቀም አስቻለን ማለት then we actually tackled one huge problem
ያ ነበረ ጎሉ። አሁንም በጣም አግሪካልቸር ላይ ዌል ቨርሳታይል እየሰራን ያለ ነው። ለዛ ነው so to get specific agriculture ላይ ሰራችሁት ያላችሁት የሆነ ቦታ ኢንፎርሜሽን አለ ከዛ ያንን ኢንፎርሜሽን ለፋርመሮቹ ማድረስ ነው ወይስ where does it? Well, that is not our job. We are on the infrastructure side. That is entirely የኢንተርፕራይዝ ወይ ደግሞ ከኛ ጋር አብሮ የሚሰራው ኢንተርፕራይዝ ስራ ነው። እኛ ፕሮቫይድ የምናደርገው ኢንፍራስትራክቸሩ ማለት it needs to understand the specific accents that exist between different part of ገበሬዎች አካባቢ ያለው ለምን well ሁለት መንገዶች ነው አሁን የኛን ቮይስ ፈርስት ኤአይዎች እየተጠቀሙ ያለው through IVR IVR ማለት ደውለው ኤአይን ያገኙታል then ከኤአይ ጋር በስልክ ቀጥታ በማውራት ያ ማለት ምንም አይነት ስማርትፎን አያስፈልግም እንደዛ ልጠይቀው ትችላለህ። ሁለተኛው ደግሞ ልክ አዲስ AI ሞባይል አፕ በሚሰራበት መልኩ right so you would actually just ask it through voice an app and it would answer that question for you so ያንን ግን ስታረግ ብዙ ነገር ከጀርባው አለ because in between voice እንዲሰራልክ you would need ASR LLM እና TTS አንድ ላይ እንዲሰሩ at least in a low latency በሆነ environment on real time ሞዴላችንን we're trying to ይሄንን ነገር እንዲሰራ or አሁን ላይ real time that model uses 300 millisecond to actually web RTC እንዲጠቀማል ከጀርባው ሰላም wait load ያደርግና you need to unload ሰላም እንዴት ነው ሰላም እኔ ደህና ነኝ አንተስ እንዴት ነህ በምን ትረዳህ የምትፈልገው የማይክሮሶፍት ነው no አይደለም this is actually Google and voices ነው that's what we're trying to swap አሁን ላይ እንትን እየሰማች ነው ወይስ I know እሰማሃለሁ ወይው ልክ ነው ይመስላል እነዚህ ድምጾች so if you look at it we're still using like last time ላይ ያልኩት we would only build the things that are needed to be built አሁን የማይክሮሶፍትን የጉግልን ቴክኖሎጂዎች መጠቀም ያለብን ቦታ እንጠቀመዋለን ግን አሁን የኛው sufficient አልሆነም so we're going to be using it የኛን ድምጽ right so እነዚህን ድምጾች ዲፕሎይ ያደረግንባቸው የተወሰኑ ዩዝ ኬሶች አሉ ግን አሁን ለዋይድ ፐብሊክ እና ለዴቨሎፐሮቹ ዴሊቨር እናደርግላቸዋለን አይዲያው ምንድነው it's not to have the perfect I mean still we don't have a lot of solutions the arena ላይ to actually say wait no this is not accurate enough just but ያለችውን ትይዛለህ ያው ስታርታፕ ውስጥ እንደዛ ማድረግ ስላለበት ያለችውን ትይዝና then you would better it along you know so that's what we're going to be doing so ቀደም ያልኩት የአግሪካልቸር ላይ ያለው ጌም እሱ ነው the ASR needs to work perfectly enough to have the most accurate way possible ለኤልኤልኤሙ ለማስተላለፍ because ኤስአሩ በስነ ስርዓት ትራንስክራይብ ካላደረገው ኤልኤልኤሙ ደግሞ የተሳሳተ መልስ ነው የሚሰጥህ so that's why we are focusing a lot on voice ASR ላይ accuracy በጣም ማጠንከር የነበረብንና we have to consider different accent of አማርኛ እና ኦሮምኛ that are being spoken by different part of your ስለ ሁሉንም አክሰንቶች ስትል አማርኛ ብዙ አክሰንቶች አሉ like depending on where you go ከተማ ውስጥ የሚወራው አማርኛና ገጠር የሚወራው ገጠር ደግሞ ስፔሲፊክ ፓርቶች ላይክ እሱኑላ እንትን ያደርጋችሁ ለሱላ ትሬኒንግ ያደርጋችሁ ኦር ለሱላ እንትን ያደርጋችሁ ያው አይደንቲፋይ ያደርግናቸው አክሰንቶች we yes exactly ለአይደንቲፋይ ያደረግናቸው አክሰንቶች we are improving it on that specific accent this is something that you would actually face ልክ እንዳልከው እንደውም የትርጉም ልዩነትም ሊኖረው ይችላል ስፔሲፊካሊ ግን ቀደም እንዳልኩ ባክግራውንድ ኮንቴክስቱ ካለክ ሞዴሉ ካለው it can actually direct it to the intended ለተደረገው purpose okay that's very interesting ወደ ኋላ ለመልሰው እዚህ ላይ ጥያቄ አለክ no okay so you said ቀደም interesting የሆነ ነገር like ኢንቨስተሮች ስታዋሩ they're telling you እንትናችሁን basically IP-አችሁን intellectual property-አችሁን ዝም ብላችሁ እንትን እያላችሁት ነው why are you doing that እያሉ ነበርና I'm curious ውጭ ያሉ ኢንቨስተሮች ናቸው ሀገር ውስጥ ያሉ ናቸው which because very interesting all right okay well
one of our backers አብዛኞቹ ባከሮቻችን I think if you search on ማናቸው የአዲስ investors or backers ወደ በገባ something that you will find publicly ያው NVIDIA ምናምን through their hardware ምናምን ያግዙናል ኩዊንሲ ላይ ደግሞ ያለ የኢንኩቤሽን ሴንተር አለ which is helping us to reach more investors in US ላይ ያለውን ዩሮፕ ላይም ደግሞ እንደዚሁ ኢንስቲትዩሽኖች አሉ እነዚህን ገና ለፕሬስ ሪሊስም ሬዲ ስላልሆነ I cannot actually expose የነሱን እንትን yeah so we're working with US እና ዩሮፕ ላይ ያሉ firms so that we can scale more into የአፍሪካ ቋንቋዎች ላይ ያንን ስናደርግ እነዚህ ኢንቨስተሮች አብዛኛዎቹ ኢትዮጵያ ውስጥ አብዛኛዎቹ ሳይሆን ሁሉም ኢትዮጵያ ውስጥ አይደሉም so ታርጌትም ያደረግነው ለምን መሰለክ so ብዙ ጊዜ በምን እኛ ሀገር ላይ of course በጣም ብዙ ኢንቨስተሮች እና ይሄንን ነገር ኢንተረስትድ የሚሆኑ ፓርቲዎች አሉ we're not saying no to them አሉ ግን ልንገርህ እሱ ላይ ያለው ፕሮብለም ምን መሰለክ startup ስትሆን you have to move fast right you don't have to convince someone የሆነ ፕሮብለም እንዳለ because በጣም ብዙ ኢፈርት ይጠይቅብሃል የሆነ ፕሮብለም እንዳለ የሚያምን ቢዝነስም ይሁን ወይ ደግሞ even stakeholder ኢንቨስተርን ብትለው ፕሮብለሙ እንዳለ የሚያምንና ሶሉሽኑ አንተ ፕሮቫይድ እያደረከው ያለውን ብቻ ኮሙኒኬት ማድረግ የሚጠበቅብህ ከሆነ well that's actually very easy relatively easy የሆነ እንትን ነው ኮንቪንስ አድርገኸው ፕሮብለሙ እንዳለ ለዚህ ፕሮብለም ደግሞ ሶሉሽኑ አለ እስክትለው ድረስ within a matter of 5 or 10 minutes that's going to be በጣም challenging ፕሮብለሙ እንዳለ ለማያውቅ ሰው ፕሮብለሙን ማስረዳት it's extremely challenging ግን የተማዋቀ ማርኬት ነው እዛ ጋር ያለው they already are working toward the የእንግሊዘኛውና ሜንስትሪም ላንጉጆች ላይ የተሰራ ያለውን ስራ ያውቁታል so just አፍሪካ ላይ ያለውን ፕሮብለም ብቻ ነው የምታስረዳቸው so well these models don't speak African language oh wait I didn't see that way ነው የሚለው so I mean we haven't approached ያው እስካሁን bootstrapped ሆነን ነበር የቀጠልነው ግን ያው scale is a very painful reality so you have to really go to እነዚህ interested የሆኑ ፓርቲዎች ጋር so that you can actually get the best out of you know resources የሚሰጡን ሰዎች የሚሰጡን ነው so yeah so congratulations on the video thing by the way የሆነ አንድ ወር በፊት ነው it's been a while እንዴ በጣም ቆይተናል እንዴ it's been a while NVIDIA inception program ቴሌግራም ቻናል ላይ ስክሮል ሳደርግ ያዩት it's been a while so hardware support ነው ያደርጋቸው not only እንዴ ቅድም እየነገርኩ ነበር ቴክኒካል ሰፖርት ራሱ አላቸው ከራሳቸው ኢንጂነሮች ጋር yeah I mean anyone መጠቀም ይችላል እኛ ስለሆነን አይደለም እኛ just የሆነ ዴልበለ በቃ የበሰበሰ ዝናብ አይፈራም ነው ኦሬዲ እንጀራ ብለህ ከገባህበት ስለምታሸት ስላለብህ ነው ግን that's the whole point እነዚህ ሰዎች ቫልዩ እንዳዩብህ አንደርስታንድ ካደረጉና በጣም ብዙ ደግሞ ፓርትነሮች አሏቸው የጂፒዩ በለው ከራሳቸውም ውጪ ከጉግል ጋር ከAWS ጋር ያገናኙዋል just because you're part of that program so yeah they would give you up to $100,000 worth የሚያደርግ የጂፒዩ ሪሶርስ because ብዙ እንትንክ ኮስትክ ጂፒዩ ነው ከነሱ ውጪ ደግሞ AI ሀብም ደግሞ የሚባል አለ በዩኤንዲፒ እና አይ ቲንክ በዩኤንዲፒ በኩል ሰፖርት የሚደረግ ሲኒካ የሚባል ጣሊያን ውስጥ ያለ የሊዮናርዶ ሰርቨሮች ያሏቸው ኢንስቲትዩሽን አለ then they're also helping us through a lot ብዙ የኢትዮጵያ እንደዚህ ካምፓኒዎችም እንደዚህ እየረዱ ይገኛሉ but GPU ነው ኮስት honestly ሌላ ኮስት ያ አለክ ያው የዳታ ክሊኒንግ ነው ኮስት ነገር እንኳን አለ ከጂፒዩ ውጪ አለ በተለይ አሁን ሞር የሰፋ ኦፕሬሽን እየሰፋ በመጣ ቁጥር ኮስት ጂፒዩ ብቻ አይሆንም a lot of operational costs አሉት ግን ማጆሪቲ is GPU ኦኬ ሶ አሁን ትንሽ ደግሞ ቀረብ ስል ወደዚህ የታርጌት ክላይንት ልክ I don't know ታርጌት ይሁን አይሁን አላውቅም currently ያሉት ሩራል ኤሪያ ላይ ያሉ እንትን ክላይንቶች ናቸው አሁን ኢንተርፕራይዝ ክላይንት ስትል ለነሱ የሚያቀርቡ አፕሊኬሽን የሚያቀርቡ ሌሎች ድርጅቶች አሉ ማለት ነው ሶ ኢንተርፕራይዝ ክላይንቶች እነሱ ናቸው ኦኬ ሶ ቤዚክሊ ቻት ቦቱ ቲቲኤሱ ምናምን እንዴ ነው ፓኬጅ አድርጋችሁ የምትሰጡት ለኢንተርፕራይዝ ክላይንቶች that's really good question so AddisAI is an infrastructure meaning it's not
we're not product company. Assume እኛ የሰራነው highway ብለህ ውሰደው, right? So መንገዱን ነው የሰራነው. You can drive different types of car on it, right? ያኝ ካሮች ቶዮታ ላይ መርቶ ይችላል, Hyundai ምናምን. Those are the enterprises. Different type of ካሮች ይዞ መተው እንትን ሊሉበት ይችላሉ. The chatbot is a proof of concept showing that this app can actually be used in the under product suite ብለህ ውሰደው. So we're building the infrastructure so that developers and enterprises በአፍሪካ ቋንቋዎች አፕሊኬሽኖችን ቢልድ እንዲያደርጉበት ነው። ፕሮዳክቶችን ይዘን እንወጣለን ግን our primary የሆነው እንትናችን ታርጌታችን is providing the infra. that makes sense. መጀመሪያ ግራ ገብቶኝ ነበር። ስለዚህ basically developers are your main በቃ developer community ነው መገንባት exactly. I mean everyone እነሱ ናቸው. One of the reason why we're open sourcing, come on, we're really trying to you know be the favorite እንትኖች of this developers. That's open sourcing it is very good. I mean it's the right thing to do ምክንያቱም ቅድም እንዳልከው you have to አንድ ሰው ለምሳሌ if they have like a good idea of like I don't know actually in that አይነት ቴክኒክ ብንጠቀም እኮ ለፕሪ-ትሬኒንግ ፌዝ it would be like X% better in some way ካሉ የእናንተ ዳታሶች የእናንተ ሞዴሎች ፐብሊክ ነውና ያንን ዲስከቨሪ አቅርባችኋል basically. We're trying, honestly. I mean, በፈለግነው ልክ ነው. It's something that needs work because በጣም ብዙ ለዴቨሎፐር ኮሚኒቲ የምናቀርባቸው ነገሮች አሉ. I mean, when you are a founder እና ደግሞ still technical ስትሆን, you know the power of open source. Come on, open source ባይኖር እኮ fiber optics አሁን የምንጠቀማቸው እነዚህ ፕሮቶኮሎች እኮ ኢንተርኔት ብለን አሁን የምንጠቀማቸው we're taking them for granted. Android, come on. All of these are open source. So I'm not here to be open source priest or advocate ምናምን just to be እንትን ለመሆን ሳይሆን ግን አንድ ኮሚኒቲ ላይ ያለውን ቫልዩ ወይ የኦፕን ሶርስን ቫልዩ ዴቨሎፐር ሆነክ በደንብ ታየዋለህ. It's something that most likely investors wouldn't get. Again, it is something that you would need to back you if you are building a community behind what you're building and not movement ሲሆን because this is not made for just hey አፍሪካ የራሷ ሞዴል አላት ቅድም እንዳልኩ ሳይሆን we need to show up eventually because ልድገመው ቅድም ያልኩትን we don't want to play እነዚህ የካቺንግ ጋፕ like has anyone maybe ራሳቸው ኢንተርናሊ የእናንተን ኦፕን ሶርስ ሞዴሎች ወስደው ዲፕሎይ ያደረጉ ሰዎች ምናምን አናግሯቸው ያውቃሉ? Or is there like a company that's deploying it? Yeah, open source is it's it's funny that you mentioned actually. እንትኖቹ LLMዎቹ they're not made for production ready ለሆነ it's just for the research now because I wouldn't suggest it ለproduction ready ለሆነ because እኛ ራሳችን እንረዳቸዋለን ለነሱ the enterprises መተው ይሄንን ሞዴል there are a few use cases ከአምስት አራት አካባቢ የሚጠጉ use cases ላይ we have deployed custom የሆኑ LLM solutionዎችን ግን እኛ ራሳችንን ይሄንን ኢንተርፕራይዝ ፓኬጃችን ላይ ስላለ ማለት ነው የራሳቸው ኢንስታንስ ላይ ኤስአራችንን የሚጠቀሙ ብዙ እንዳሉ እናውቃለን እንደው speech to text እሱን የሚጠቀሙ እንዳሉ እናውቃለን ግን ያኛው ለምንድነው ላይሰንሳቸው ስለሚያስገድዳቸው ነው because they need to use open source protocol ያላቸውን even agriculture arena ላይ ራሱ አለ ይሄንን ስፔሲፊካሊ ለኦፕን ሶርስ ብቻ የሚጠቀሙ okay that's very good okay I guess ሌላ ስለ አሁን ካምፓኒዎች ብዙ ስራ ምክንያቱም ቅድም እንዳልከው የኢንፍራስትራክቸር ፕሮቫይድ የምታመናረገው ብላችኋል so how much time in the company is spent on actually researching and fine-tuning new models and ደግሞ the actual software engineering aspect of like API-ዎችን ማዘጋጀት deployment-ን መስራት ምናምን ማለት or is that the same people doing both of the work? Well ስንት ናቸው ከዛ እና አንትሮፒክ and OpenAI it's like you can feel it በትዊተር ዲስኮርሳቸው በምናምን ራሱ there is a clear separation like the researchers እና እዛ ካምፓኒ ውስጥ ያሉት ሶፍትዌር ኢንጂነር ብለው ራሳቸውን ኮንሲደር የሚያደርጉ ልዩነት አላቸው
that's a very good question. Again, like reality on ድንገርክ ያለውን በተለይ ስታርታፕ ሆነክ ስትሰራ ቲማችን ውስጥ ያለው ሰው አንድ ስራ ብቻ ያው we're not following the corporate የሚባለውን አካሄድ we are 8 አሁን ከኢንተርኖች ጋር I think 11 አካባቢ ደርሰናል በጣም enthusiastic የሆኑ group of people that love what they do እና እየሰሩት ያለው ነገር ደግሞ ቫልዩ እና ኢምፓክት እንዳለው የሚያምኑ ልጆች ነን እኔ እዚህ ጋር መጥቼ ስለ አዲስ AI ሳወራ it's echoing በእኔ ድምፅ እንጂ በጣም የብዙ ሰዎች ስራ ነው በጣም የብዙ ሰዎች ሻልኩኝ 11 ስለ ለእኔ ብዙ ናቸው ለምንድን ነው እንደዛ የምልህ it's not ቀላል እንትን አይደለም የወሰድነው ቀላል መንገድ አይደለም የመረጥነው ከባድ ነው at the same time ግን ደግሞ አዳፕት እያደረግነው የመጣ ነው እንትን ነው ለእያንዳንዱ ነገር የተከፋፈለ የስራ እንትን አለን who's doing the research who's doing the marketing አሪፍነቱ አሉ እዚህም ዩሮፕ ውስጥም ያሉ ቲሞች አሉ ስፔሲፊካሊ እንደውም ከማርኬቲንግ ጋር የተያዘውን ስራ የሚሰራው ኢንጂነሪንግ ቲሙ ነው አብዛኛው እዚህ ያለውና ሞር ፎከስ አድርገን እየሰራን አሁን ያለ ነው እጃችን ላይ ያሉትን ሞዴሎች እና እነዚህ ፕሮዳክቶች as much as possible ወይ እየሰራን ወይ ሪሰርቾቻችንን as much as possible ውጭ ላይ ለማውጣት ነው it is not to say or ይሄኛው ሞዴል ወይ ደግሞ okay so we're behind this corporate world where AddisAI is going to do this on paper ምናምን የሚባለው ነገር ሳይሆን as much as possible ሁሉም like marketing ላይ ያለው sales research development ላይ ያለው ቲም ሙሉ እየሰራ ያለው ለአንድና ለአንድ ጎል ነው it's going to the market as fast as possible with the product that we have so ያኛው mindset ላይ ደግሞ ስትሆን you have to be scrappy you have to be very quick on your feet so ያለው አትሪቢዩት ያ ነው ይሄ ሁሉ ቲም አንድ አይነት ጎል አለው ፕሮዳክቶቻችንን ዩዘሮች ጋር እናደርሳለን ቶሎ ብለን ዩዘሮቻችንን እናናገራለን we iterate on this so that ይሄንን ደግሞ ያደረገው ያንን ሉፕ ሙሉ ውስጥ መኖር አለ if you don't do that and if you're waiting for that perfect product then it would be years before you have a great product exist የሚያደርጉ ቱሎችን የምንጠቀምባቸው ኢንስታንሶች አሉ ከምንም በላይ ደግሞ አንድ መርሳት የሌለብኝ እንትን አሁን ላይ ያሉት AI tools they are really making it easy for company like us to exist accelerate በለው scale እንድታደርግ ይረዳዋል because አሁን የኛ ቲም ውስጥ አንድ ህግ እኔም even hire ሳናደርግ እኔ directly hire የማደርገው behavioral ተጠናቆ ከመጣ በኋላ እኔ ጋር ነው የሚያልቀው there is not much በጣም ውስብስብ የሆነ hiring process አይደለም ያለው ሲምፕል ነገር ነው የምጠይቅህ ያቁታል ለኛ ጋር መተው ኢንተርቪው አድርገው ይሄዱ or like tell me what you would do and now I'm going to hold you against your own word ነው የምልህ because እዛ ጋር this is where this company would need to go በዚህ 3 ወር ውስጥ how would you contribute using your skill now using የራስህን እንትን because እኔ ያንን የማልሰራበት ወይ እዛ ጋር ሃየር የምናደርግበት reason አንደኛ is because that person is much more needed elsewhere so you're just leak እስኪፈጠር ትጠብቃለህ ግን ያንን ሊክ ነው ያ ሰው ገብቶ የሚገፍ ነው so የሚያቀርበው proposal if it is tangible enough and if it actually proves actually የሆነ ይሄ actionable የሆነ ፕላን ከሆነ ይዞ ይመጣው then they will join the team ውስጥ የሚገቡት አብዛኛውን ጊዜ እኛንን ኤክስቴንድ የምናደርገው ሪኩዌስቶችን ሃካቶኖችን ከዚህ በፊት አዘጋጅተናል we would evaluate people ሃካቶኖች ላይ በተለይ እነዚህ ኮምፒቲሽኖች ላይ then we would see how they perform with their problem solving skill ያንን እንወስዳለን ከዛ ውስጥ ኖት እናወጣለን ሾርት ሊስት የምናደርገው ከዛ ላይ ነው አብዛኛዎቹ እንደዛ ነው ሃይሪንግ ፕሮሰሳችን እንደዛ ነው ከዛ ግን we would ask their AI strategy ወይ ደግሞ AI እንዴት እንደሚጠቀሙ AI እንዴት ነው አዳፕት የሚያደርጉት ብዙ ድርጅት maybe AI ተጠቀማለህ ሲባል ነው የሚላለ they think that that's a very good thing if you're not using AI then you are not the right candidate ለምን በዚህ ጊዜ ሶስት ቀን ሙሉ አንድ ታስክ ወይ አንድ ቲኬት ላይ ማባከን የለብህም it's a matter of hours የሚሰራ ነገር ነው so I honestly don't
don't mind AI መጠቀማቸው እኛ ቲም ውስጥ because we really advocate it ግን mindfully ነው መጠቀም አለን standard operating procedure እነዛን ኤአይዎች መጀመሪያ ላይ እንዴት ጋይድ እንደሚያደርጓቸው የራሳችንን ስኪሎች ቢልድ ያደረግናቸው አሉ ሪኳየርመንቶችን የሚያወጣና ኢቭን ዩኒት ቴስቶችን የሚያደርጉ ኤቭሪ ፓይፕላይን በዛ መሰረት መጨረሻ ላይ ደግሞ ወደ ዲፕሎይመንት ከመሄዱ በፊት እንዴት ሪቪው እንደሚያደርጉ እነዚህ ኦፕሬሽን ፕሮሲጀሮች ስላሉ it made it very easy for us not to land on the side effects of using AI. So yeah, nice. That's a good probably. It's a good filter, I would guess. ምክንያቱም if someone is not like willing to use like I don't know willing ሳይሆን like በፍላጎት ባለመቻል ሳይሆን በፍላጎት ነው በፍላጎት ምክንያት if they're against the use of like using some AI models in their work probably not the kind of person you want to work yeah absolutely come on that's what I'm saying you have to move fast. I mean startup ላይ ምንም አይደለም advantage it's not a glamorous የሆነ እንትን አይደለም የስታርታፕ world. I mean I don't have to ለእናንተ ነግራችሁም right so freedom ፈልጎ ስታርታፕ የሚጀምር ሰው አለ which is the worst reason to start a startup. እሁድን ትሰራለህ በዓልን ትሰራለህ ሌሊት ትሰራለህ most likely ስራው product market fit ካገኘክ you would probably have much more sleepless nights than እረፍት ብለህ ከምታስበው ይልቅ አብዛኛው ጊዜ የምትሰማው በእኛ እንትን ላይ ቦስ አለመኖሩን ነው እንጂ ማይወዱት it's not the entirely startup ወይ ደግሞ dedication እና time cost-ን ምናምን ሰው yeah no I mean to some extent ቦስ አለመኖሩ freedom አውቀበት መገባ ከሆነ ያው you have to be crazy at some extent. You need to have a few screw loose startup because entirely unpredictable ወደ ሆነ ዓለም ውስጥ ነው ዘለክ መገባው ግን there are caveats እዛ ጋር እንዴት አድርገህ ከዚህ ጋር jump ship ማድረግ እንዳለብህ ለምሳሌ ዋና ስራህን maybe አለመልቀቅ at least product market fit እስኪኖር ድረስ not investing a lot before የሆነ future ሳያሳይክ ምናምን ያው እነዚህ ቤዚክ የሚባሉት ነገሮችን ተከትለህ ትገባለህ ግን at the end of the day it's work to end ያለው ነገር work ነው ግን አብዛኛው ሰው የሚገባበት reason ነው at this stage ላይ startup it sounds glamorous meeting people ሄደክ እንትን when you do it every day it's exhausting and now you are much close to be burned out which is something በራሴም ላይ አይቼዋለሁ በቅርቡ ጓደኞቼ ላይ አይቼዋለሁ it's not really glamorous you just need to have school yourself ለዛ ነው like I have more questions ግን general questions ናቸው ወደ መጨረሻ ብንጠይቅሽ specific ነገር ካለ yeah I think we've been like 2 hours we're nearing 2 hours right we're getting close to 2 hours መቶ ደቂቃ so how do you see the current AI landscape ምን ይመስላል as someone working in that space what do you think there is progress honestly የተወሰኑ የሚስተካከሉ ነገሮች ቢኖሩ ግን I'm happy how things are turning out to be because not long ago actually like Anthropic ይሄንን Ethiopian include ማድረጉ you know that it's not an accident right there is a lot push ነበር AI Institute had to do a lot of work በእነሱ ሳይድ so that we can at that level because ለምን የአንትሮፒክ ቲም ኢትዮጵያ ውስጥ ሲመጣ AI Institute actually ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉትን ስታርታፖች ሰብስቦ ነበረ to show how much Ethiopia is actually progressing in AI እና የዛኔ እንደውም የተጠየቀ ጥያቄ ነበረ መቼ ነው የአንትሮፒክ ቲም መጥቶ ተሰብስበን አንድ ሰው የጠየቀው ጥያቄ መቼ ነው ክሎድ ኢትዮጵያ ውስጥ እንትን የሚለው ስንል ዲፊኒቲቭ የሆነ መልስ አልነበረም we will put you know just እንትን እንለዋለን no እንደዛ ማለት አክኖሌጅም ሳይሆን just በቅርቡ ወይ ደግሞ የሆነ just ትንሽ glimpse of hope ነገር ብቻ ነው የተሰጠው ግን at the end of the day I couldn't say that was an accident እነሱ include ያደረጉበት if there wasn't that much push from the government from the private sector ጋር
because they are very careful on who they onboard when it comes to country እነዚህ anthropics because ለምን ፓወርፉል ቱል ነው እና ቅድም ስናወራበት የነበረው ነገር ማለት ነው ቤዚክሊ ምንድነው የኦፕን ኤአይ እና የአንትሮፒክ ልዩነት ኦፕን ኤአይ is more that's a very good discussion እሱን እያወራ ነበር ግን we'll get into it ግን I think በእኛ ታሪክ or በኤኒ ካንትሪ ታሪክ ለመጀመሪያ ጊዜ ፕራይቬት ካምፓኒስ እኛ ሀገር ለምን አትመጡ ብለን ስንጠይቅ አይደል like ሌላ ሰው ጠይቀን ChatGPT ተጠቅጦ ነበር ChatGPT መጀመሪያ yeah ግን again but I don't know I have no idea ዛሬ ያለውን ግን Anthropic ላይ there was a good amount of push yeah I mean I cannot say that ምንም ኢፌክት የለውም አይደለም ግን there was a push በደንብ ግን ይሄ ምንን ያሳያል እንትን እያልን ነው no evolve እያደረገ ነው ማርኬቱ ብዙ ስታርታፖች AI ላይ እየመጡ ነው በተለይ ኤጀንቲክ AIዎች ላይ which is really good which is something that we really want to see that I mean we're taking a bunch of risk for it come on so I'm happy how things are turning out to be it's a huge progress በተለይ there is also an AI incubation center AI institute ጋር አሁን በተሄድና there's a good amount of resource that government give out እያደረገ ያለው ለነዚህ ማርኬቱ በደንብ እንዲብላላ what kind of resource like HPC no እንትኖች ብቻ ኦፊስ ስፔስ AI ኢንስቲትዩት አሁን በተሄድ የAI ስታርታፕ ሴንተር አለ which is the right place to start if you don't have or you don't know where to start AI startup ኖሮ እንትን ለማለት office space አለ knowledge እንትኖችን ይሰጣል as far as they would actually go as far as giving you resources for computers so I mean this is something that you wouldn't see ሌሎች ኢንዱስትሪዎች ላይ ወይ ደግሞ ሌላ I mean it is getting active እዚህኛ ኢንዱስትሪ ላይ እና it's really a great thing to see ድሮ ማታያቸው ነገሮች በደንብ እያየክ ነው አሁን ላይ I guess that's do you have plans on like creating some agentic tool I guess you guys application you guys are spoiling you guys are spoiling okay, never mind. I'm going to spoil it come on so okay what is the biggest use case that you have seen agentic AI ሲቀይር and now why don't you think that okay so AI or Gemini on አማርኛን ያወራል ብለህ የምታስብ ከሆነ why haven't people used it similar way that we're using Telegram or የሆነ ጊዜ ደግሞ በጣም ፌመስ የሆነው በጣም በአጭር ጊዜ ውስጥ እነዚህ እንትን ጌሞች ቴሌግራም ላይ ያሉት ጌሞች ምን ነበሩ ይሄ የክሪፕቶ ጌምስ ኦኬ ታፕ those ታፕ games right እንዴት አድቮኬት እንደተደረገ አይተሃል ለምንድን ነው እንደዛ because አድቫንቴጁን ካወቀው የኤአይን why don't you think that the people are adapting it the same way that they are adapting እነዛ ነገሮች አንደኛ አክሰሱና ዩኤክሱ መሰለኝ ሁለቱ do you think that okay so UX ካልከው people that has Telegram already were playing ያንን ነገር አይደለ so that's tapping AI ግን like stuff like OpenClaw or ምናምን needs more stuff like you need to interact type text ያረግ exactly so in the experience ማለው ግን at the same time ደግሞ ምን አለ መሰል there are things that you don't know there are things that you know that you don't know right so የማታውቃቸው እንደማታውቃቸው የምታውቃቸው ነገሮች አሉ I don't want to sound like a philosopher ግን እንደማታውቃቸው የምታውቃቸው ነገሮች አሉ ለምሳሌ let's say እንትን ኤክስካቫተር መንዳት አሁን ላይ እንደማላውቀው አውቃለሁ ግን በለማመድ እንደማውቀው አውቃለሁ entirely ደግሞ እንደማላውቀው ደግሞ ማላውቀው ነገር አለ ለአብዛኛው ሰው ለማጆሪቲው ሰው AI is an unknown right so ያንን ነገር ፊክስ የምታደርገው እንዴት ነው it's not true maybe marketing በተወሰነ መልኩ ልገባበት ይችላል ግን it got everything to do with representation ያንን ማህበረሰብ ሪፕሬዘንት ማድረግ መቻል አለበት አንተን መምሰል አለበት ያ ነገር እንትን እንዴ ወይ ደግሞ አንተ የምትለው ሰው ሲጠቀመው ማየት መቻል አለበት in other words you have to deliver value so እነዚህ ታፕ ጌሞች አዲድ ላይ ያደረጉት የነበረው value just getting money from literally just tapping right Telegram ደግሞ you wouldn't have any means of communicating with that other person unless that you have Telegram so
it all got to do with value, and you have to know that you don't know that ያን ነገር መጀመሪያው ነው so ስለዚህ ያንን ጋፕ አሁን ያልኩትን ጋፕ ሊሸፍን የሚችል በኢትዮጵያዊ መንገድ it's not using similar way that the US ላይ ምናምን ያሉ agentic workflows በሚሰሩበት መንገድ ኢትዮጵያ ላይ ማምጣት ሳይሆን similar to what we've been doing with AddisAI so far solving የራሳችንን problem በራሳችን መንገድ because let's say የደቢንግ ቱሉን አይተዋል right so dubbing አሁን since ለኔ የማይፈጥርልኝ is focusing that entire dubbing tool on to entertainment ላይ እንድታደርገው ለምን መሰለ there are millions of resources that የኛ ሀገር ማህበረሰብ can actually take advantage of እና ስኪሉን ዴቨሎፕ ሊያደርግበት የሚችልበት መንገዶች አሉ there unknown exist because of this language barrier right so educational contenቶች ላይ ፎከስ ነው የሚያደርገው የደቢንግ ያው ኢንተርቴይንመንት አለ ግን it's not the top of the ladder ፎከስ የምናደርገው ኤጁኬሽንን how can we deliver this to the Ethiopian community using their own ቋንቋዎች ለምን መሰለ US ላይ ብትሆን or Europe ላይ ብትሆን maybe ይሄ ነገር ሊቀየር ይችላል priority because እነሱ they've already got the educational part solved በሌላ መንገድ ግን እኛ ጋር የተማረ ማህበረሰብ ካለ they will be able to solve a lot of problems using የራሳቸውን ኮንቴክስት እና የራሳቸውን ስኪል so that's I don't know maybe ግልጽ ካደረኩልህ I don't know ግን ዳይሬክሽኑ እሱ ነው focusing on solving the problems that በላንጉዌጅ ላይ ያሉትንና language accessibility ብሎክ ያደረጋቸውን education agriculture maternity ወይ ደግሞ የነፍሰ ጡሮች ጋር ያለው because I can tell you a lot of depressing የሆኑ ስቶሪዎችን ግን ገጠራማ አካባቢ ላይ በጣም ብዙ የሚያሳዝን ነገሮች ነው የምታየው just because they don't have access to basic information so እነዚህ ነገሮች ባሉበት ዓለም ላይ ቁጭ ብለህ you wouldn't see any other problems like secondary ነው ሌላው this is what needs to be primary እና ኢኔብሊንግ ዩዙን ደግሞ እነዚህ የራሱን ቱሎች ተጠቅሞ እነዚህን ፕሮብለሞች ሶልቭ እንዲያደርግ it's one of our pillars እና the agentic workflows that we're currently working on emphasize exactly on አሁን ያወሯቸው pain point የሆኑ areas ላይ that's cool yeah that's very good I was gonna ask I guess that's not really related to our ያወሯቸው ጋር ግን ቀደም like ስለ ሪሰርች እና ኢንፍራስትራክቸር ስለመገንባት ስትወሩ so generally what's your tech stack in that company I guess Python ግድ ነው then በዌብሳይታችሁ ምናምን okay text I guess yeah engineering podcast yeah of course well we really do love Next.js even though there are way faster የሚባሉ ቱሎች ቢኖሩም Next.js የመረጥንበት reason is because አንደኛ ስኪል ፎርሱ ውጭ ላይ ያለው they easily get it like React መጠቀም የሚችል ሰው በደንብ ይጠቀመዋል ሁለተኛ it's backed by one of the most reputed የምትላቸው ድርጅቶች so you would get daily updates or at least occasionally updates ታገኝበታለህ so Next.js is our main stack of course we use Python fast API በደንብ ለኢንፈረንስ ፓይፕላይኖቻችንን ለመጠቀም ኢንፈረንስ ፓይፕላይኖቻችንን ለመስራት Python raw Pythonዎች everywhere like literally everywhere on every simple የሚባሉ እንትኖች ማለት ለእያንዳንዱ ከዴታ ሴት ኩሬሽን እስከ ብዙ ፓይፕላይኖቻችን they're actually using Python other than that I don't want to say Rust ግን some level of Rustዎች አሉ something ትንሽ ኤክስፐሪመንት እያደረግን ያለንባቸው እንትኖች አሉ Rust ቀስ በቀስ it's almost getting everywhere it's getting በተለይ tokenizer ላይ the most popular tokenizer is that is one of the things እንትን ያለን because it's fast ግን we really don't want to emphasize more on the tech side of things because we have a lot ብዙ ሲሊንጋችን ላይ ብዙ ቀዳዳ አለ rather than programming language Python works actually ለዴታ ሳይንስም የምንጠቀማቸው ቱሎች አሉ using Python
Other than that, I'm trying to remember. Yeah, React Native, Flutter, we use both of them. The mobile platform. And other than that, what about using the training infra? Like NVIDIA የራሳቸው ቱሎች አላቸው or do you have your own pipeline የዘርጋችሁ like Kubeflow አይነት ነገር? I mean, you could, but why would you? There are a lot of pre-made tools. But Hugging Face libraries actually made it extremely simple for you to create interaction. Anslaws is one of the best libraries that we use. The Inference and the fine-tuning. But I'm using, honestly, 89% of your entire GPU in Dromio Strippeken, you can sell cost so that you can actually fine-tune. And fine-tune there are a lot of errors trial and error, and you would want to do it in the most non-expensive way possible. And okay. Yeah, I mean JavaScript front-end, back-end ላይ በደንብ የምንጠቀማቸው በተለይ client side back-end we use Supabase, but we really love Supabase. Yeah, these are the languages that are coming into my head right now. No doubt. Yeah, Flutter, the community app. Yes. And actually, we also use OpenClaw in the company. I personally actually have 4 OpenClaw. Learning personally. Okay. But what do you use them for? Market research, trained. Accounting? Accounting history. Company accounting. Oh, no. Financials. She already have her own open close. The finance is one of the best tools. ትዝ ይላል እንትና ክሎይ ፎቶ ሪሲት ፎቶ ኤቭሪቲንግ አይ ቴክ ፒክቸርስ ልክላታለሁ በቃ ቡኬን ትሰራልኛለች that's awesome that's actually very good በጣም ያወጣ what are you doing personal እንትና your home is very close so why don't you walk instead of paying right how can I improve my financial status ስላት these are the things ብላ አንደኛው walk it learned from the screenshots of like ride brand yes wow ride ስከፍል ስወርድ ስክሪንሾት አድርጌ ልክላታለሁ ለምን ኢሜይልህን አክሰስ አሰጣት እሱም ፈርቼ ነው ላይክ ሌላ ኢሜይል ብፈጥር ይሻላል እሱ actually ይሰጣታል so you give it access to your email you would be surprised how many access wow I know ግን እንትን ነው ፋይን ግሬን የሆነ ፐርሚሽን ነው የምትሰጠው ምንም አይነት ራይት የለውም ሪድ ብቻ ነው የሚያደርገው አሁን በጣም አሻሽሎታል possibility of leaks ነው the security ራሱ ኦፕን ክሎ የሰራው ሰው like it's እሱማ ብዙ ነገር ያደርጋል he says that you should be careful ግን እሱ probably he's the most aggressive user በተለይ አሁን maybe NVIDIA ያወጣውን version ካየከው it's actually a lot restricted wow yeah they did a new one right? Everything is containerized and you would actually it's awesome honestly እንትን ነው በጣም free to no NVIDIA እንትን ላይ ታገኛለህ okay I'll try it out እና every time updateም ስለሚደረግ ከእንትኑ ጋር try that ግን emails read only I don't think እንደዚህ ከንጃ so confidential ያው maybe የwork emailህን አሰጠው personal email የራይድ እንትኖችህን maybe personally አንዴ ምንድን ነበር how to የሆነ ነገር apply ማድረግ ፈልጌ how do I apply ምናምን ብያት ክሮሚየም ስታርት አድርጋ ሄድለስ ብራውዘር ስታርት አድርጋ ሄዳ አይታው ዌብሳይት የሀገራቸው ዌብሳይት አይታ ምን ብላ ነው ነገረች that's one of the use cases እንትን ማለት ነው ኢንቨስትመንት አፕ አለ አይደል ነዋይ ነው አዲሱ like how do I register ብያት like first you need to register on the app ከዛ በኋላ የሆነ ሊንክ አለ you choose your broker like የሲቢ ሊሆን ይችላል የአዋሽ ብሮከሮች አሉ የአዋሽ አይመስለኝም የሲቢ ነው አፕላይ አድርገው ሶ እነሱ ጋር ደግሞ የራሳቸው ደግሞ KYC እንትን አላቸው ፓዝ አላቸው ሶ ዲስከቨር አድርጋ ሊንኩን ልካል ምናምን አትሞላለህም ትችላለህ በነገራት ላይክ ግን ራሴ ሞላው ነው I mean ክሎድም እንትንም አሁን ላይ በጣም አሪፍ ናቸው ኮምፒውተር ይዛቸው
ያ በጣም I would really advocate አሁን እኛ አብዛኛዎቹ የምንጠቀማቸው ሞዴሎች ኦፍላይን ስለሆኑ ነው እንጂ ቶክን ኮንሰፕሽን ናቸው it's a lot it's not cheap ለኦፕን ክሎ የምትጠቀሙት ሎካል የራሳቸው ሞዴሎች እኔ ጄሚናይ ነው የምጠቀመው because it's relatively cheaper okay how about the rate limits I don't know how አያረገም ለእኔ እስካሁን ድረስ ሊሚት አላረኩም ለእንደዚህ ለክሎዊ ማለት ነው ለአክቹዋል ስራ ሜቢ ያ ለዛ ነው እኛ አሁን ሁሉም ቲም የራሱ ኦፕን ክሎ ኢንስታንስ አለው ግን ስ የሚጠቀመው ኤልኤልኤም የሆነ 30 ቢሊዮን ፓራሜትር እንትን ስለሆነ ከን ዩዝ ዳት ያን እንደፈለጉት ያ the usage is it's crazy I mean client landing በለው አሁን ማርኬት ሪሰርች እና ቢዝነስ ቱ ቢዝነስ አሁን warm outreach ለማድረግ you need to cook ያንን client በደንብ right so you have to actually do a lot of background research when it comes to that I don't know and it's crazy the world that you're living in because ቁጭ ብለህ ኮሚት እያደረግ መንገድ ላይ ይሄድክ you can actually just direct it to Telegram hey like ስቴት ትዊተር ላይ ቼክ አድርግልኝ አዳዲስ ፕሮስፔክቶችን ተለዋለክ ሰብ ኤጀንት ራሱ ረን አድርጎ ትዊተር ላይ ኢንስታግራም ላይ ሜቢ ጉግል ሰርች አድርጎ ከዛ ሬት ያረጋቸዋል ለእያንዳንዱ ኢሜል ይጽፍልሃል ሁለቱ ኤጀንቶች የራሳቸው ኢሜል አላቸው so that they can actually do cold outreach ወርም አድርጎ ልክ ሲጨርሱ ብቻ ለአንተ ሪፖርት ያደርጋሉ ያ የቶኒ ስታርክ እንትን ወርልድ አሁን እንትን very close እየደረሰ አሁን ለውጭ ኦፕን ክሎን ትቼ I think I'm using Spacebot እስቲ ወደ Spacebot open close kind of like እንትን ሆኗል አሁን በጣም ጀነራል ነው it's like one of the first technologies that got commoditized እና like category ሆነ አሁን like open close is a category it's a category of software and it's not like open close itself everybody I mean that's the future at the end of the day these are all infrastructures and OpenAI and Claude they are not products the products are what you want them to be ትንሽ ወደዛ ለሙስ እስከነገባ ነው እንጂ everyone will have their own AI assistants not ሩቅ የማትለው ጊዜ ላይ ቴክኒካሊ እኛ ሜቢ ቅርብ ስለሆነ ሊሆን ይችላል ለዚህኛው ዓለም እንጂ everyone እኔ ኦፕን ክሎ ምናምን ላይ I set it up የዛኔ ግን I didn't even use it I forgot it existed ትንሽ እንትን ይፈልጋል running ለካ ዘጋውት ትንሽ እንትን ይፈልጋል ግን ራስን ማስታወስ አለ I should do it ምንድነው ችግሩ መሰለህ እኔ አሁን እንደዚህ አይነት ነገሮች የሚያስቸግረኝ የሆነ ፕሮብለም ሲያጋጥመኝ I'm used to solving it my way የሆነ ለምሳሌ ሪሲት ምናምን ከፍዬ እወጣለሁ ረሳዋለሁ you have to force yourself ያንን discipline I there are like a bunch of things I could have it like I do every day like on newsletter or chain subscribe ከማድረግ open cloud subscribe አድርገህ give me a summary ማለት ነው yes ታክስን ማሰራት ትችላለህ you can anything that you might need an assistant on I mean literally especially የሆነ side project ምናምን እየሰራክ በጣም የቸገረህ ከሆነ maybe content research ምናምን ሊሆን ይችላል like that is something that you can create እና set up ለማድረግ you don't even have to touch the panel and you can just set it up on we can have open cloud do research for guests yes I think መጀመሪያ የተለቀቀ ሰሞን ከነ ዳግማዊ ጋር የሞከርናት የሆነች ነገር ነበረች ኦፕን ክሎቻችን ራሳቸው እንዲያወሩ ምናምን it was fun I mean that world is very much closer where ያንተ ኤጀንት እና የኔ ኤጀንት ተነጋግረው ምናምን ስኬጁሊንግ ምናምን ቼክ ኤጀንቶቻችን ያወሩት እነሱ ስኬጁል አድርገው hey ከፍራውል ጋር you actually have a meeting next week ምናምን ብሎ ብቻ ይነግራቸውም like open ያለበት ጊዜ ፈልገው I think that is why we are working on አሁን everyone የራሱ AI ሞዴል ወይ ደግሞ AI ኤጀንት ይኖረዋል ግን ችግሩ is ቅድም ያልከው security እና ይሄ privacy that's why everyone needs የራሳቸው ሴኩር የሆነ ወይ ዲፕሎይ የሚደረግ ሞዴል that is something ኤጅ ላይ እኔ ሁሌ ሙላ ነገር ያ ነው that's something that we are exploring ቅድም እያወራን ነበር everyone needs to trust የሚጠቀሙትን AI and offline ያንተ ስልክ ላይ የሚሰራ ብቻ like run የሚያደርጉ ሞዴሎች I don't think that world is far we're doing a couple of research with NVIDIA ያለው እንትኖች አሉ ላይብራሪዎች አሉ ያንን እናችን ለማድረግ well the best case scenario is using mesh network
so that you can actually share የተቀመጡ Yeah. I don't know like maybe ካስታወሳችሁ የ55 per እንትን Silicon Valley okay, okay. right so Decentralized decentralized inferencing that is not something in theory anymore. Yeah. You There are could companies, right? yeah Doing it? so you could actually do that and through that you can actually achieve in privacy ላይ ያለውን issue. Yeah, that's right. በተለይ ፋይናንሻል አሁን ለምሳሌ እኔ በጣም የምፈልገው ነገር እንደ ቼክ እያደረኩኝ ነው እንዴት ማድረግ እንደምችል ቤዚክሊ ፔይንግ ማይ ቢልስ አሁን ሰው እንደዚህ አይነት ነገር ነው የሚፈልገው ኪራዩን በየወሩ ማስታወስ በቃ you set something you set a schedule ትረሳዋለህ like I mean, if you think about the decentralized inferencing, then it's a lot wide because it's a lot wider because actually OpenAI even the last training I think they pay more than 10 billion just like for GPUs. Yeah. What if just hypothetically like this just thinking out loud. Yeah. What if you could actually achieve that through decentralized training because federated training የሚባል ኮንሰፕት አለ አሁን በኤንቪ ፍሌር ራሱ እንትን የምትልበት we use that in our company federated training ሳይሆን federated learning basically similar እንትን so what distributing your training I think the next concept of እነዚህ በተለይ decentralized inferencing እና decentralized training ላይ what if you could actually make money from like a fraction of money from a huge corporate ያንተን GPU እና ያንተን PC ተጠቅሞ ትሬን አድርጎበት I think there are companies that are አለ ለትሬኒንግ ባይሆንም ለፕሮቲን ፎልዲንግ ለእንደሱ አይነት ነገሮች አለ ዲሰንትራላይዝድ I think that there is a huge potential እዛ ላይ I really do ያኛው እንትን so that's something that because async ነው ዞሮ you don't care about the latency I don't know I think I'm skeptical around those kind of like really frameworks ምክንያቱም I guess በሞዴሉ it doesn't really what like is it going to be like at the end of the day it's code right? It's like are we specifying the like is it going to be a spec ከዛ ያንዳንዱ የክላይንት ኢምፕሊሜንቴሽን የራሱን አለው how do you trust that the age is actually doing real work and it's not sending you back እንደዚህማ ካወጣክ ኢቨን ቴክኒካሊ ራሱ አሁን ላይ ፊዚብል ያልሆኑ እንትኖች አሉ ትሬን ለመደረግ ስፔሲፊካሊ እነዚህ ጂፒዩዎች ኢቨን ተው ሌላውን ክለስተርድ ኦፍ ጂፒዩስ ላይ እንኳን ትሬን ለማድረግ ዜር አር ሎት ኦፍ ኢሹዎች የምትገባበት ሶ ሌት አሎን ዚስ ኢዝ ላይክ ፍራክሽን ኦፍ ጂፒዩ ነው ሜቢ እነዚህ አይነት ስልኮች 1000 ሊኖሩ ያስፈልጋል በጣም ስሞል የምትባለው ሞዴል እንኳን ትሬን ለማድረግ there is a lot of issues about going to it ግን something similar to አሁን peer to peer የሚባለውን አይነት ኔትወርክ ኮኔክሽን አሁን ቶረንት የሚሰራበት አይነት መንገድ right I mean that is also that was a miss የሆነ ሰዓት ላይ ግን they made it work in you need a way to verify that the work was actually the work is blockchain technology I think እሱ ላይ በደንብ ያግዛል ለቬሪፊኬሽኑ እና people are still mining bitcoin without tricking the system ግን ይሄ it's a little different right የምትመልሰው ወርክ አለ ወርክ ፕሮዳክት አለው work product exactly on like ነው verify የምታደርገው like a smart contract exactly work product so I think the same substrate could work for training yep that's one way to actually think that is one of the craziest ways our future might look like compute decentralized compute እንደሚቻል I guess one of the processes እንደሚቻል and that's interesting maybe like ምክንያቱም ያሰብኩት የራሴ መለስኩት ጥያቄ ምንድነው 10 ቢሊዮን ቀደም እንዳለው ካወጣ like ይሄንን R&D ሰርቶ ከዛ በኋላ ኮስቱ ምንድነው ኮስት ልዩነቱ ሳስበው right it's probably just because you have a phone and just because that's connected to the internet I mean given the fact that people would rather tap just to get a fraction of a cent right so this is one of the ways maybe the future would turn out to be so could be another way. I'm honestly betting on that I'm definitely betting on that wow okay so you guys are exploring that በደንብ because we had early success when it comes to like ማክ ሚኒዎችን ደርድረን ያገኘናቸው የተወሰኑ እንትኖች አሉ ዲፕሲክ 400 ቢሊዮን ኢንፈረንስ ለምን just for inferencing አሉ ግን በጣም early stage ላይ ያሉ ሪሰርቾችም አሉ ትንንሽ ሰክሰሶች ነው እያየን ያለው ግን something that we're going to be exploring አሪፍ
ጠዋት እያየሁ የነበረው like እነዚህ changes to how people do inference like ባለፈው ጉግል ያመጣው ትሬኒንግ ነው ኢንፈረንስ ነው ጉግል ያወጣው አዲስ አልጎሪዝም like አሁን እንደውም አዲስ እንትንም ለቀዋል ሱፐር ኳድራቲክ እሱን ማለም ወደታች እየወሰደ ነው ኮስቱን እሱ ነገር like did you get access apply አድርጋ it's still እኔም apply I don't know if they let me ግን enough so apply millions thousands of people wait list ሲገባ again it's a very fascinating thing. At a fraction of the cost inferencing I mean eventually that needs to happen because the Chinese models are really catching up to the Western ones and it's a fact የምታየው ነገር ነውና yeah Google is doing a lot I don't know ትላንትና ራሱ የለቀቁት የጄማ 4 ቫሪያንቶች አሉ I think iPhone 16 ላይ ቴስት አድርገነው ነበር 16 ላይ Pro Max ላይ ቴስት አድርገነው ነበር I think they claim more than 3 times ፈጣን ነው አሁን አዲስ እንትን ያደረጉት maybe I don't have the source again it might be one of the techniques that they actually used research paperውንም አላየሁትም ግን እዛ ላይ እንትን ብለዋል I think Play Store Google Edge Gallery ምናምን የሚል አፕ አላቸው የሆነ edge device ላይ ለማድረግ you can take out and አብዛኛው ጊዜ run ያደርጋል unless it's not like a very old one I know አሁን ላይ ያሉት እነዚህ አሪፍ የምትላቸው ስማርትፎኖች ላይ you can achieve edge inferencing በተለይ በደንብ ደግሞ ኳንታይዝ ካረካቸው 4 bit ምናምን ላይ they will perform it okay የመጨረሻ ጥያቄ የሚሆነው ምክንያቱም ፕሮባብሊ ይህንን እያዩ ያሉ ሰዎች ፕሮባብሊ በጣም ኤአይ ላይ ኤአይ ኢንጂነር ለመሆን ምናምን ትረስት ያላቸው ሰዎች ነው የሚለውት እና የመጨረሻ ጥያቄ what's coming up in Addis AI down the road እና ደግሞ to help those people like where they should look at like resources, books and stuff that help you along the way well honestly we ከነሱ አሞንጎኝ ይሄን said it's not because we prove it we're still learning and I'm just sharing what we learned so far እስካሁን ድረስ ይሰራልን it's just a personal እንትን ነው እንጂ there is no he ነው ትክክለኛው መንገድ የሚባል የለም so ከዚህ በኋላ አዲስ AI የሚሰራቸው ብዙ ነገሮች more ለዴቨሎፐር ኮሚኒቲ ቅርብ የሆኑ ፕሮዳክቶች or even infrastructureዎቻችንን በጣም ስትሮንግ ማድረግ እና አብዛኛዎቹ ኢንፍራስትራክቸሮች or እነዚህ voice models ASRs and LLMs more open source ማድረግ የምንችላቸውን እያደረግን without hurting business side of things ያንን ያደረግን የምንሰራበት ሁኔታ ይኖራል still we are very very much delayed on our research papers because research committee we are being asked to add more versatile as long as we are saying African language so more African language አሁን ላይ ሰፖርት የምናደርጋቸው የናይጄሪያን የስዋሂሊ ሞዴሎችን we're going to publish it publicly ከኢንተርፕራይዝ ላይ ብቻ የነበሩትን እነሱም more ወደ ፐብሊክ እናወጣቸዋለን ኦፕን ሶርስ ላይ ብዙ ኮንትሪቢዩሽኖች ይኖራል voice models real time AI agents real time voice agents they are going to be our main focus for the next quarter so developers they can build የራሳቸውን customer service agent using ቀደም የሰማችሁትን አይነት ድምጾች so that is from the product side of things again when it comes to getting deep into the fine tuning or እስካሁን ድረስ እናወራ የነበረበት ላይ honestly just focus on research papers you would find a lot of things that you wouldn't find in videos ወይንም ደግሞ ትንሽ ብሎጎች ላይ በተለይ የዲፕሲክ research papers they are really really good Queen research papers they are good as well just have a habit of doing that if you really want to dive deep into the እነዚህ እንትኖች የዳግማዊን ፕላትፎርም መጠቀም ይችላሉ Scholar Archive is one of the best tools I personally use it ሪሰርቾችን እንትን ለማለት ሪሰርች ለመጻፍ በለው ድራፍት ለማድረግ and explore ለማድረግ you can definitely use እንደዚህ አይነት ቱሎችን so that you can get around it I mean just get your hands dirty you have Google Colab for free T4 GPU ይሰጣል there is also Kaggle I think 30 ሰዓት ይሰጣል በሳምንት so this is the best time to build በተለይ AI ላይ and I mean just get yourself into the actual internal rather than just studying and how long does it take to
I'm guessing እነዛን ሪሰርች ፔፐሮችን ለማንበብ እና ለመረዳት እና apply them you will have to be on the frontier ግን ቀጥታ እዛ ከገባ I think you'll just be confused. Yeah, okay, yeah, you're right. For you can use AI to simplify it or to እኔ አሁን ብዙ ጊዜ የማደርገው like ከባድ ኮንሰፕት ሲገጥመኝ obviously I just have a conversation upload አደረገውና ፔፐሩን ማታውቀውን part you can just do a deep dive እና ምናምን ነገር ግን ደግሞ በጣም ሚስሊድ ደግሞ ሊያደርግ ይችላል ለሱኛው ሊያደርግ ይችላል እኔ ለሱ የምለው I think ቴሌግራም ላይም ፖስት አድርጌዋለሁ የሃጊንግ ፌስ ኦፊሻሊ ሃጊንግ ፌስ LLM training it is the best place to start it is the best place to start certified የሚያደርግሃል starting from how to understand tokenizers ምን እንደሆኑ exactly this is the best resource that you would need Asra chapter right yeah this is where you should get started if you want to get into AI training and everything that we have learned source ይሄ ነበር this documents ከዚህ ላይ ነበር እንትን ያልነው ከዛ በኋላ ነው በደንብ እየወጣ ወደ ሪሰርች ፔፐሮችን ስትሞክር እና ደግሞ በራስህ እየሰራህ የምትለምደው እና I think development ላይ the same concept has been applied for the past decade አይደለም I mean readme-ውን አይተከው it would take you maybe 30 ደቂቃ ወይም readme-ውን ሳታየው ደግሞ እየታገልከው 2 ቀን ሊፈጅብህ ይችላል so that's the same concept here just start from the basics ከነዚህ ቤዚኩ ማለት ሄደክ ፓይተንን ሀብለክ ለምንና አይደለም it's good that you actually know python basic foundation ቢኖር ጥሩ ነው ግን to actually understand እነዚህን and you can actually use AI tools ደግሞ እነዛን ፓይፕላይኖች ቢልድ ለማድረግ so yeah sounds good yeah thank you for being here በጣም thank you appreciate it በጣም a bunch of free schedules finally got to do it thank you great stuff really thank you this hasn't feel like a podcast honestly this really feels like a chat with you know friends so yeah that's what we want laid back yeah thank you very much yeah look ciao see you on another episode